Fate fɔrɛ, i dɔgɔkuye fɔrɛ, i xa febiri fɔrɛ fo i ka sange gbansan, i kana fala i de la. Radio Continental FM 98.8. Mɔgɔ sabatiri Dixinn Boranɛ bɛ Koredek naani de. O président Alain Mamadou Sylla ka tata belebele, président du parti UDG. Mu sabatiri menne wande fala buntunyi atemuna ya. Kitili tongo fena ngiri wora woseliye sugu wone mu nyengen to sobiya so wonyira. Ara kan frim peti wona nan fima ila Allah ta'ala ma ala ko woni masena ga masema. Hafindi masenyi kendegira. Kota de banan lingra na kan peni ba fe mubato ala ko mugu sabatiri. Na kono turmati lide folo fe la Guinée batan be soro dunya ngoira. Nanan findi khemori bonbon leber kaira jige Umar Mastapi. Masa lingra wosu mbori wakati brin. Alai Ibrahima Sori Silla hanan ngon kuyebe ina tanum burama ara ponka digori na finira. Mfema be ala ko sumu gano gbedede. Alai Cheikh Ba Jato Fofona Bulunda multi service. Ngakre ni Guinée xame dumedi fori. Wassalamu alaikum. Wongande fala buntunyi mumara folo ma muku la Syria na naira mona denteke muma tulumati be barma mu fanna kalrina na natanda. Wongande fala buntunyi wa kolon stoima hanu marbara soyiki elima musa dali tan fan contre amanya mukrima dali tan fan gafira ay badam ay kule wati bara li anaga li mugura mefe sukandi muneta na ganyira beni gafindi magikhira ide gbete na matuma bamena matutu radio dunia nanta na umala gine batama be o ma mange sanyi hali gafetu lahanfu kono womi besemba mana fe na radio dunia bagangi ino managana medi iniba masenyi feri naganti mabeta bara mutalam la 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 nanu maraso iki ombarage la gansara salle wongo sare fitirma elima mutana seliene donc mu ke wali na angre murabe la Guinée fe ke wali la Guinée yere ki fanyi ke wali anu la Guinée di khanyare masige nagani ma amini tore tamfan kui muna ke wali na masema be elima koraita heta migbe wai to na fe nyama la Guinée ga fe gorore mugrita na ma yongo tamfa mugrita na batere nya wali ne nangri wotana eta no ma iribate tamatudi inyigri ga batere fe tamfanna donc on fama fe ra folo dine barama wakati biri mona fama la Guinée kebe wonga o meni wakati made wonga attention fanna ba goro la Guinée mirinde na nuna be depuis ben 1958 rali mirinde na yibok granyere ne nan sergende ba yibok ma on tan na tam fam fari fo won fanga na dir gote na ba ala ko bogi ga serge ba on ta fagre na fina na ala ko la Guinée no ma shade nyaare ma kiana ge on fa no ma kefa ni lude o ma di nyira kiana ge anungo mama ma di ma on bembe na ga singen be ma sege ne na kenan lu wonyira be ha on tam fambara fa on dir gote na na ba ma on fa luma nde na nyi o mu la Guinée kan mo won ma muku na na mona fa la Guinée kabrimbe won ngai doy won ngai doy won ngakri la Guinée fina na la Guinée mi boyamu te mama ala on ta to do de boy bar wati fama abara lu alo la Guinée titre foncier ay tananga casse do ma donc on a fama na mi nambe wo boy ma guru wasa ye fenye boma la Guinée finara mi keren fe mara a bori fe a yalan fe khirira wallahi imanya ma bonyera Ibrahima kaya nan fora ala ko sonia la bama na ko barma ala nan wonda kona mo mbirna deli kenya krena amo ngakhali tan fam findi kenya krena société lunu a société lu mi khiboro go nan tun nana ali ma société mo ma yera de akino kema fo kantak bale tan fanga lune na wonta me fanyi wonta fanga na kantak bale tan fanga fenyela na mara si mo na nan fi ma lowati biling barma hanu mara so ma mara si gratuit kiring ada ya kiring mo na ma semane mo matru matibe bar mo der gara professeur Alpha Condé aga wati mo funya di na mara si kiring mo na nan fi mama mais a tuli na na ira na ta mo mara si mema ba ma lima ayakula mi findi mangera imanyi mane fegbe tan fanna khema sabi neira diamant sabi nei banque centrale na fan sabi neira dalo ina ma to fe keki wa couleur yogo ma nana min menya tegi mana sabi tan fan neira donc mara si na retima be motan de barka riel mane mo si metulu ki kore to na mara si kere mona fima mo sodi na malai madi bar matana la tegla gine koti matu subaka duduma ana khemo gira kunun ana tona da na khemo koti muna koti da kore e wakli mane mo be e khema labu yikolo do sagata la uma atam fana la Guinée côté bakun a la Guinée côté gubangambi donc on na flama tanambe kore côté na ando wallahi madi wallahi am côté ka fait degré kolom mutan kuntigi fo mo ga masenebe sena ando ko manaki kalkal semara isena kan tongo ko iki billahi tallahi se makaye bogina findara mona flama nebe e ka tan kutira nyere doy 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 khagli manna bar ma la Guinée fe araba ma khagli na nakor mbara to bok bore na na développement krago maileri ne barkel Won mara kuya e mu fa sembe ra wol fi koro muku e xaxli nan na wol fi. Donc la Guinée ka won fanga kata kore, won xaxli ra woli, won ba sembe ra wol fi, sembe bara tunya din, won bara sembe din fola fe 1950 won na wat na ki a won fe masara, won xaxli tan fa na woli. Ala ko bogi noma a won sede ki anare na mara sidi mo nan falama mo sogo di be ala ko anama tantang barma foni ke nan findara na matoto aga tataku abara fi tepu. Wallahi, 5 septembre ama yigeti rina nara elimani yerama ina ga force spéciale e munu gbo han wona den de yan yiki. Alhamdulillah rabbil alamin, ta mo bo fo ina matto kuna bala samura Amara Kamara katara bi ijamin ma asa do Sadiba Kulubalira ne tambrim ba so de fare ku yana horonu la ne kamun ne kolo de fe ku kono tam fam brim ba so fare ku mona flama ne wo be wota na ma koro lai madira bara ma wota yan kuntigi nan findi wora la Guinée o la Guinée fe kolon ki fanyira wora bara walindira ba benu o mara si fa ina fama o sagatala ti kra ko ma bara ma hatan wallahi halima wota nan fogara bar mata nate fanyi tongo ko ne ben groupe ra fe ma ler na nana te fanyi o katane ne nga ti xolma la Guinée kabe ala ko boye sa anun développement kala pui nana malu de bako kiana rama rasi gratuit mo ma fala ma moko mo na tam fan di fi mo sogo di ma on fama fi la folo de bar ma ko nan fama gire ki hanu wati tan ha wuruntum amura tima karamo ale se ba ya to fofona Bulunda multi service. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Tanu murama o matul matikende na rena bi anu afare ma gire fe pare kuno bunyi ononulu ma États-Unis d'Amérique ma gbana lingra men ramo re bo mole brankanyi ma taran kata fala ko wona ma semma be agona umatul matikende dide ma Umar o nyora siga wo ngama zangi gi wakati asana Arabie Saoudite ma alay dene marie nene ma na findi alay aliya bondi konti kunsinya ko mamadi tam forsa gatala fo dongone bagi ma Umar o nyora siga ma gi wakati anun tasabiya nan ni bora ila bengi ma wurdi fe wona mana be ma ga duwa ba wono matul matikende birimbe ma hada ti ngum fama ne fe kwansa de to ke avama wona ga umatu mati kendi katra bi umakidi manyala ma akaraba tali ko ko e bir ne sene e no mare e mela. Ala so to fofana da ko fena na ga mo gisa nyifra la mana ga kere fra anu mara so iki barma wallahi la Guinée to la Guinée set indena uyenga na kui la Guinée set indena turina kui on fama fe da folo de na ma sinayma e no tera ba mane wombe ala ko fena ga na o masankalu ti homa elma anu mara so iki o matul mati kende na ga na la Guinée batama be sara dunya ko ngoyda harti wonna monna na ko ne na ba la Guinée. Donc na ku fo mo ga buntu meme ala ko mo ga kolon fe na ga fe ko na ku ala danga kiya na ga asuru kiya na ga na ala ko na lalantiya ana wono matul mati tegi anu mara so iki o fama ono on dekri pako mana na magesege ali gaj tambula ala hanu woto na munyere ala won tanyere ma won sayna na ala fo won siga na khibari tan won sana khon na fe ala ko malenge di a 17 ali ali ya ku mi gelri donc di ko tera ba mane wombe le fa filen ngedi na ngandera ala le fa ba dera ala ko ngabini pala. Tanu murama lo won dar fe kanu mariso wono matul mati kende won nara la mane be ma ala ko fe na ngedangi fi umanya mane kui ba won ngano ne yakandi de to ke ya fa ma won fa mane ma senye kon sadi ma ina ma to ando ya ma senye kina kama wo matu mingi singi goro wonu na ma senye ita fe be ma FNDC fonike e so ko kina kama ma ga boro to de goro ina na la na ino ke baro fe akele li fe fonike menge ma katra bi bilo ba donc fe jani alfara bela na ka sema no e so ki na ka nyama furu ki fa ma mere na ma se na o ma démocratie o nyogo mama a mere fon no ma sugudi na modira e mere bubu ya 13 sa ibula ngo to ku ya kani ba na fe na ka mere bebe ni toro ba o na ka ma se so goro ki ya ma karamo se ku no ira ma katra bi procureur général ma bi na ngani ke masim to fa won fa mane ma se ngi kon sa de ba kiri ku ye se ibara tu ah tanu brama ona kri seti kere nanu nyere fe seti kere mere ne mane ma kiri na o kuru kweta na han won wat na ka meki ah turi terna di wallahi ma kelife bambe to koza donc fe nyari wadi la sigara turi terna mene kifay foni ke na mini e na pini gang e non possible na frontin kifay wallahi e na fanni wo mu foni ke ra bolo ba wo mu fama lu de fe kire ma na fe na fe nyanga mene briketu na fufa wule ngene to kifay ala ti wo fama ne masengi sode kosia won sama ne sente belakama bayna me kobo abrak na ma jifera keli. Tijani Alfa Didi sigisa. Ba won ta sigisa nan kolo. Ba nana masen inde masen aga Facebook ma. Ana mo fa masen de karamo dansa kuruma be. Dansa kuruma nana findi CNT ya rati singira. Ana mo fa masen de dansa kuruma be. Parce magre be da ko kambalang CNT. Nye ana masen ni ana ga mi gbegbe toro. Na masen yu kui ona ga me procureur ra foni kemenge gbile nana ma. Mi gbegbe na ga wuya sigara. Ma khalati on fa mane sade CNT. On fa mane mi kiren gride na. Na kan finni karamo Eric Chamra. Anu bana dangi be. Nye. Commission na kan nyogo sar wo ma wakara buki ga fe goma. Nye. Ba won to na kuiki. Ona la gine wakara buki ga yala. Seye ne ni ga yala. Nye. Ma khalati on fa mane karamo Eric Chamra kilede. Ana yi wakati kindia mabreki. Na tuwa mutalo ma pala ma beto. Ona on fa mana le téléphone ar kui. Wonga fa mo gore. Ba kiti kolonginara. Gbegbe na fala fe afa agbeki amatu. Nye. Enu nde mo gore ena ga mazenginara amula ma ga me gono. E na ga vraiment mazenginara musone ya. Ba nde fa nya na ga sente ya ngife mu gbera yo. Nye. Be mu plante za. E mu vefe mazen. Nye. Procureur général nanto akoro ko ba sefe. Ba galati kramo Eric Chama président commission constitution. Alai won fa mana gelide. Won ga ma gore tangi fe da senaki na kamba meni. Awon kili meni won samane atangi fufara axe Bambe to Koza. Sika fe nyar wade sigara ma karama Ibrahim Aminata Diallo akolo afanna na breki. Na kili fe guru ko han wonde na gande kitu. Kuna truti ma munun dimi. O kata fe masabar makina kamba. Ma afe na kan to ga yara. Nye. Kili fe guru ko han wonde na gande kitu. On fa mane ma senso de karama Ibrahim Aminata Diallo yira. Nanu dangi. Ma karamo Kamara Ibrahim Soli Dabondi. Ma anun tafuti beli nan talo toko. Nga wonyi tagi krebe. Korari. Karamo Ibrahim korari. Alai muguma bara fodo. Ala zage gema wolli. Ma zage gema wolli na ki. Ya fula bara boy mugem mawli. Abara buwe mu pile gang. Kamara Ibrahim Soli Dabondi. Ji saka ni biri ngama gife. Lanti su wa ira entraînement na bafe. Akolo adoya. Ala yo ka jom femma. Yiba avangeli femfe. Karaganda ndegi. Akolo ile ba mire na la gine na ga geli femma karaga karafatani na. Ginya me gbeli kui. Ma fe yang gema wolli na to. Ma dibe be ale attaquer. O fa be biriki. Nyari wada. Ale wona le tongo bomboli. Ibara me. Ma na fe na fe yang me biriki to. Ala ti kamara Ibrahim Soli fama ne taludi. Ma ba wona nyon so na anku iki. Abiri na keli transition. Funyi manga ya. Nye. Funyi manga ya. Transition on kata fe ne. Nyama hawoti. Nyama nu wote na kambe. Ena re gala nan ta sala gina dina kamma na ga wonna ngere seriya kui ma wonna nan kate mrende fambara mato ena wonna transition na an kuiki wonna je wonna kanadi fo sansan ya sara nye ena ga transition mona fanyin de no mona soto da kui wallahi alai nye la gina kande bana ga masi la gina kande barna masi ena ga transition won bi nga wonyi masu ara ala ko fe gor na ga no maso da kui na ga no soto da kui ba ina mato won fa mana sa de Front National pour la défense de la transition. FNDT. FNDT. Madena ga fa mane mara si fide bori bori fonike ma. Ga gel tultima. Ga fa ire bori to. Gine finara. Ma karama Ibrahima Khalil Kamara fanna be. Ana won fa mane masin so de na fanyira. Mana to minyela numero so ko nyira beto. Kono won fa mara folo de fe na ga maktan ya kosi. Won gon za ga sali namma. E no zilla ga mende mo ko konta ga mende. Ande ma yo asema na kan fa fe na ko. No kawara zilla ga mende konta ga mende na ra muto. Amma ko fa na ka be di yesa le fe na di na ka he kasim ti mara fala ala penta ya mo na simiti na ka fa fe lo na ka fa fe pe lagine ko ala na ko so nan de tere na ma kore nye ya ga sare ko ko sungor sari dangi bene ya kos ninge sare ko ko ala so ba ya to sare sandu ki sare ko ko afa hadu shunde ko de ya makula sala ali nye kawara ma hala ti on fama na umburu side lagine on ga fe da so na umburu be ba ko na na ita ku iki on ta la yi on dar ne da ya ibara ko na biya sifala kitara na ibo nyawo go ba umbara me honorable ala morsila quatre bi grasi ma grasi fo masi na la ya ita la ya ita ko fe on gbere la ya on talo ngone na on ma tourna mo na ga on saluti tongo. Yaxa won gbe so won Nabi malin yaxe. Na malin yaxe. On nana ngana mago. Naam. Wallahi. Na to mi yana numar so won beto. Naam. Katra bi uma kile manyalama a karaba tali ko gogo. Jati. Anu won batu mati kendi na be anu afare ma. Alay. Naam. Rakeli na na Jati. Anu maraso iki. El matulumati ga baga. Naam. Mulgo mo boxe. Donc on na ke mana malako mulgo ga baga so. Etan fan la Guinée fi. Naam. Biri ngano agbi sadakui. Naam. Alako nga fe findi kerena. Jati. On ngano avancer de. Vraiment la Guinée. Wallahi on na fama wati biri. Naam. Ko nga wombela na so mboro Jati. On nga foti na kama na force. Naam. Allez, c'est l'union qui fait la force. Naam. Ko lang on va sembe store. Jati. Na sembe kere Naam. nana manke la Guinée ma. On nana fenfe. Iyo. Nu maraso ikore. Naam. El matulumati. Etan fan barke sama nana fari. Vraiment la Guinée finara. Naam. On doro mara ba akaba ma on dema. Naam. Etan fa gbesa sara ko sa ma lillahi. Ala be. Lillahi. Ala be. Ala lima wat nde fama na lile. On bara konki bendum. Naam. Tun kitan fan bara twey. Nyati. Ale Ibrahima Kamara kan Ibrahima Kamara to geme woli kana Naam. tun kibirin fama. Ala on fan bala la bendum on tun kibara fa. Jati. Ala yalma hangaluti. On nawlo ma o matul matima. Jati. Etan fan agbisin. Naam. E won li na gbesa sara ko sa ma lillahi. Ala be. Ala ya tulmati beli. Naam. Elma fitir bara sonye. Iyo. Sanyi ko khakli nan fara nyama. Nyaka ko tata mbara nyom few. Wallahi. Ala mun nabama. E golo mana de na mai kon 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 kon. On na de do alegrima. Naam. Etan fan raso palama. Jati. On fe fini kirenna. Naam. Lillahi. Ala be. On famara foro dina kirenna. Jati. Yako na on ko dafile alay. 5 septembre nambara on ko dafile. Ko Naam, 5 na le 5 nambara wala gina ka ko dafile. Iyo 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 iyo. Agolo régime Naam. on a régime 5 na iki. Régime 5. 5 étoiles. Régime 5. Naam. CNRD 5 septembre subaga nanara subaga gbeli tue. Iyo. Alay. Naam. Ena sa kemo ira ko. Wo man do ka tan 5 septembre ne khoro. Naam. Wo naga album ne ne devanto. Naam. Bubudugu. Wallahi. Ale Bubudugu. Hein? Régime Bubudugu. Naam. Katara bi procureur naga kherema. Emire bendum. Ne siga malagine kande Bubura. E teren samba sigana. 5 Juillet. 5 juillet. Naam. Ale. Naam. Agolon ha lo 5 fama kore. Naam. On tan kuntigi. Iyo. On na fama ta la kharabu be. Ati. Ta na kramo ko ngbe. Ah ga le sara. Naam. Ale ga ne tala. Kifa. Hana mu ga buri bofolo. Naam. Ala ko 5 na kansa fama. Anaga findi. Iyo. Hayagi ema hayagi événement nara. Naam. Ha démocratie rapatu taria événement nara. Nana ga rula gine tar ka tam. Mo fe yara sa. Warma 5 5 le 5 février wa la Naam. Guinée terrifié. Mhm. Ha le 5 alima kore. Naam. Wallahi fo kuntigi. Iyo. On na valebe. Naam. Ga sara ga bande la nara. Mhm. Aga findi Naam. musulmiya wolin de fanna. Naam. Ana findi kantagbale nya woli tunna. Alay. Ana findi kantagbale nya wolira. Naam. Bo bore wongli samane go. Wallahi. Ah la Guinée le 5. Ya ko le fe suli. Naam. On na mene fanasal suli. Jati. Tadi. Naam. Fanasal suli. Iyo. On na mego. Naam. Anu dine l'islam dine. Naam. Pilier suli. Naam. Kono awanta ba. Naam. Alay. Wa fili fe konta fili. Aw wala Guinée bo ko transformer na ko no Naam. her kinya ngamara ko futana da ke. Ah, Ayo na won ko dafli mane. Konta fili bele bele. Ko kun tigi ga saraka bana fi. Woro wonna kan to ma gago kifai. O mara to parti politique keyama. Alay. Agbe be bara ma sem parce ma geli fe na kan dangi ko khoro. Nami Ame kenengi. Ma na ma to déclaration bebe bara mini. Naam. Déclaration bebe bara mini won na ka meki. Wallahi, alay. Ba ana da bori tura ba khine. Iyo. E bara me. Ma na ka ma sem parce ma geli Mm. fe na kan na ba ga me kenengi. Naam. E bara ma se ga mi ge be. E ge pre. Iyo. Nye. Ah. Kuna ba karama Ibrahim Kamara da bundi na be. Iyo. On fa mane fadi na ma ya kosi. Naam. Ah o mana to ko ne to ro ji fere ba kina ga ma. Alay. Ma kura de fan katra bi honorable président Adam Morsilama. Ne fa na re boro reli. Kere na. Na wo taro yide kere wo nga ma to ji fe su ma kina ga ma. Jati. Parce que fe na ga ya. Mm. Fe na ga mu foni ke mangelu. Alay. Nye. Ah di fo ina mu. Ah fo na ga mu wuri lu. Na segere nyili. Ana jere li ali ma fe gbata nan nana ma wona ka to fe kura de mabri kifa Naamu. coalition bede bede na kan tambiri na daga be Jati. ma ne fa e boro to ko ne to Ki vaira. parce ma gri fe na kan dangi ko goro FNDC ga i boro to ide ame kenange e na ga ya kos na de na kan de Naamu. e bara ma goro ngiti foni ke khara bolo kisan kisan Ah. e bara me Keren na. foni ke khara bolo kisan kisan ma ala ko wonna mo boro faamu de kina kan ma Jati. ma wonna ko len fe goro ko e han wonde na kan de ki turi te fe Wallahi alay. Kona Christian ti kere na o mara déclaration et tout. Non. FNDC fon yati bara masenyin de parce que ma gele. Wonde naxa nde ki dialogue fe naxan gbaxi ba médiateur nene bara sugandi yayi boni ɲɛ mene menge fori. Na fa fe la Guinée ke xa fa doxo yire kelen ala ko a xama tuxu fe suma ki naxan ma ba FNDC bara masen to de naxan de e bare dara min na dialogue fe banana de burum ɲɛ anum fa e fa mane boro to de e xe boro ra kolo turti tan sono a xalu ma noxora lere biri. Coup d'envoi. Pine xalu ganna lere biri. Manifestation mouvement xalu da bara lere biri. E naxa fa mane na calendrier fide anu wona kolongo min fe na kan mvunya professeur Alpha Condé wakati be ya kosi wakati nde dangi be nyafu anunde alkhamsa yo alkhamsa wa fare bolo nye fo mi remini tultima e ma ma ville morte ya même marche pacifique na kui na na fini mantor la kifani ha ato ide de Alpha Condé na ka khlisa na manifestation fira anu wona transition na kui o mbara na fe mais FNDC ra fasama khli e fama na programme fide ba sonona wakati yo mufa ma fide gi CNRD ma anum fa nyang e ga ma senye kui e bara ma se e na retour rapide à l'ordre constitutionnel. Nye mbanana na ki manga ya ga so civil yi da kisan ana ga nu kuya no akara dun ke puti wanda da kande ma akolon wonnu gina matanga fe. Nye ona wonnu gina matanga fe. Ona fa dana kande li riki abar wa qorqo fe ne abar wa bo fe lali. Nye abar wa bo fe lali abar wa khelen besi fe. Ma umbar na déclaration gbegbe metu yangira quel fait parti politique ma anu la runde na refa nyoko sare miria yora batu fe ma. Ena mato na droit de l'homme kraya na société civile kraya mane fa gbegbe ko wi mesengene to ena wonna wuna ga meki. Nye ato fe tan lagine ka bubuma lagine ka suguma na sugu ki molira ena na tamu daga won wat na ga meki. Ma gbegbe na ko ko imasi ala sali sugu fe na ga man no ma yahandi de. Nye kono sugu ki fe da baki na bar fini tantanyi bele bele ra na to wi khala tin alo na ma sen kira ma kosi ina me kobo abara da na kande give bi na keli didi nambara to jani alfa ka ma senyi nana wonti gibiri ma. Laga fe laga. Parce que a fait voir men nedi nye ma khala tin nana to wo mfa mane se CNT mabriki ya kosi. Ba ma se ina ngara ama se ne nambe CNT to la ngune belebele nara gbegbe na nana. Ritongo solo masakan anun kere nye kamune mo nye madame ritongo solo masakan anun kere la ngunde gbegbe na nana kui. Parti politique na kui syndicat na kui société civile. O malan lime religieux ya ti représenter na. Nye ma hamasenyi moli ndema se ne be. Ne mu nana bolema na. Fo ngai mo khore eta fera senekina kama ma nana to go nana to on va mane ma sen so de kramo Eric Chamu nyira. Ma atalan findi mene commission président constitution. Wa karabu kina kan fama kabude. Na alors na wonta shu atana nyira. Atana na meji tongo fe. Won kelmani namu. Won gule mo na dondroti namu. Alay yo. E ko lon khoro onu na masen inde masen febe namu. Mara sinde na mantoara yo. Bon yira kima. E ko lon serie namu. Ona on mu mutima serie kanki. Kono na kana non dira namu. Lagineka e ko lon khoro nu. Yo. Barma wonna tore na imbiri na onna ga khoro serie na murabatu namu. Khoro serie mu dango. Serie mu na. Hawmba tin ko net. Alay namu. Onga serie dango mbokima namu. Onga serie da batu. Yo. Boki kui. Namu. Alay fo na serie kolonyi. Rete giri yo. E ganya mane kharan serie yati onya mane kharan serie ra. Biringa fagamu. Biringa serie fagamu. Namu. Baba hela gine serie matu. Ini sa population compte matu. Elma na 12 millions et quelques d'habitants. Namu. Alay ha 11 millions serie fagamu karaka. Namu. Mula kana tstoma. Alay namu. Donc ha umma kore. Humbara fa. Iyo. Ungati na serie kara batune. Agolo fo nga karantera bi. Iyo. Onga karantera bi. Namu. Onyi wanya fara fi ma procureur ina mbe. Serie kolonyi. Iyo. Ona wa manyo kunde. Namu. Awo tantara yela fena ka mu tantan fe wa wali kui. Mutana mo ka tantan itogi. Namu. Kona lima. Namu. Mirinde tanna na fa kolongo fambe. Iyo. Na ga serie fa mu dangi fe mutan population na. Fa na wo mbe la Guinée 12 millions d'habitants. Ale na moto na ngale l'école gara khuru. Namu. Aya serie sebe. Namu. Alfred kui. Imam ba fala nabe Alfred kui. Namu. Afo nan ngana fahamu karakanyira. Adi. Ale. Namu. Ita ngwa mana sharia gara batu. Amura batuma. Amura batu mako. Namu. Donc mangesa ni ga yene tongo. Iyo. Katara bi procureur de la République ma. Na. Ale asa ministre de la justice li. Namu. Wotin kore ko nga sharia ra wunda nye. Wallahi. Mutanna makandi nanti mawura. Namu. Akolo benu. Onganu wombolo bombo. Ari sharia fema. Iyo. Ali makolo ina makui. Wallahi. Hawombira akolo ya kosi. Namu. Ale. Namu. Sharia la mara baikine. Iyo. Désormais sori ni fe fokora. Hali plaque maga wotoma. Namu. Hala nyama kriki. Namu. Hala nya bandeki. Namu. Ana fala be wongai. Wala mawosiga. Namu. E wala kene ka khara nara. Iyo. Ene kana na fakamu. Namu. Abara fala sori fambe. Iyo. Nte ka fe yi fokora. Ito siga fe musa fa ga dama ya kanade. Namu. E musa wa bede ga famille tegi ga demba ya tegi. Namu. E musa fa ara ye bi ga dunia be. Adi. E wala sori fa na kharanki. Nana Afa fisa na ko. fakamu wi. Wallahi. Ale. Namu. Alo mutaro mbola. Nana fisa. Procureur yo kore. Namu. Emu ke fulu rabine ma wayende ma. Namu. Sori yo kore. Emu funkare suma ini sa mi fora. Namu. Hebara fala be na bandi hebara fala be na bandi mara. Ini sama fora. Emu be jan kore. Namu. Ale ga sab de combat et déplacé ska fe mi fora. No, E bolo na ke wali. Namu. Ale fo ngana ti Wala wala. mo ngara fakamu. Ana aide na ki. La Guinée to. Refondation. Karan tare nan go haram mi be. Adi. Nye. Ina Ina mo fende ndera ba de insali ma sharia tinga ma wa mare fala be umanga bilen bilen. Wallahi alai. Sharia ke ya ma sharia tinga ma Ya. wa mara badi. Kono wa kolon de population na na la Guinée population na. Adi. Mina kan konti siga ke l'école mu ya de. Dara guru. Nye. Nyama fakamu ma kina kama. Anu ngotanga sharia to kina kama. Kono malida mu findi kirenna. On toro wana. Ba na population moli. O na sugu kima to mana kifa. Adi. Onu magina masina o ma sharia kolonye be. Wallahi alai. Ba depuis koro o mara sharia la gbegbe kure me. O mara sharia la gbegbe kure me. O mo ya fe o mo te. Enu na kan gbe masenyi ma la me. E ya mane na ka yo na na nyira. Wallahi. E na kan yo gbe la me. E na ka temu de na na ya kolo. Yati. Ma kono wonta ɲɔgɔn na o ma population na ma. Men ni de. Nye. Kabuntu. Nye. So ba fo de. Alagali. Nye. Wallahi alai. Wonta na ka mo ay kuya ka daki. Kerno. Nye. Ma na sariye. Na. Ha fa ma findi de na mbara da ɲama ne bɛɛ. Alo wonna ɲɔgɔn sɔsɔ na kan kuyi kito. Adi. Na kɔrɔ k'i fa Ana ɲi. fe yustare. Parce que turi na kan te fe aksi ma Ale kito. fe yustare. Ɲɔgɔn sɔsɔ na kan nana haito o ma fe waati na kan mɛ ki. Namu. O mbore bara fa o ya yɛrɛ o mbɛ ya kɔsi. Ana wulengo. Ana wulengo hayya ko zama barki. Ago na mita. Ay to wonde na kan de ki. Ma foni ke pine ganfe krabule kere. E bara mɛ. Namu. Nabi Gilbert. Nabi Jaber. Nabi Jaber nye. Ma petit Nabi radi. Jaber familia. Ya petit radi. Ma petit radi. Ma na han wonde na kan de ki to ko za mabreki. Na wulengo kifanyi. Adi. Anu fa won man sa won nyogora siga ma mi ngai nan mana ngai be ya hurun gi fe kui. Wallahi alai. Fe sa brara be bara kasare ki. Ne bara sa fa ya kosi ya nyogo muna fe fe ma. A toro ko dangi fe tam na kan na turti ma. Wallahi alai. E bara me. Won bara na pinti be to be. Sarmati Mi ga wote kana. Mi ngende ga yulesi fe nya tripo sa. Sarmati yeri na musa de mati na to. Na kamere sarmati yeri. Salamba yeri musa la ba beto. Nye. Ana ba le tongo menne alai. Nye. Wallahi. Akulu na na kamere na umma kifan. Adi. Sariye. Na. Sariye. Ça sert Nye. Iyo. C'est-à-dire, ça fait au fo o ma magistrat ka yi faamu. Ya ba famu. C'est-à-dire yo c'est-à-dire ka nambar da kelima nyamana kui. Adi. Ha wona appliquer ma. Wo faire nun kraya fa ma kifa. Yo procédure be fe. Nye. Halali ano mara badi. Iyo. Kono hawo sara bama. Wo faire nun kraya fa ma kifa. Wallahi alai. Ba wona nyamana na gae ni amuso ne Ala musa ni ya. Population soto donto. Ah di. Hawo gurma na ba fera. Ah, Alai. wallahi toro mi nan bodi. Nanan alu futi. Nam. Ale wo ngoy. Nam. Dine. Futi ma kayibu de ka. Nam yo. Kona ani boloma. Nam. E kona gine ma keki. Mm. A fe fera ba. Nam. Na mo fe fera ba o bolora. Procédure ndi nan saka ma. Nam. Donc on va misal tongo. Mm. Mari tala ka sharia ndi ma. Nam. Bana na mato. Ena la Guinée c'est un pays religieux. Nam. Ale ko religion ena na be. Iyo. Na kere mara de. Nam. Religion bebe na na be. Jati. Na bari non principe na ra. Mm. O mbiri de kere kere ma fatanga na religion de kere kere ma nan kui. Nam. E ko on tamula makore. Iyo. O nga toro o mbolora. Alo bok bete. Nam. Kadi. Mm. Bana na mato. Nam. O mbiri ngadama nyatang. Na keke wonna. Jati. O nga mise ma senfe. Nam. Sharia woni ya appliquer ma. Nam. Balma la Guinée fenara. Iyo. Araba be la Guinée nambe. Nam. Akolo on sharia na nga mo ko fala feiki. Alay. Namu. Atan sharia mu sira kele rin dende be fo la Guinée. Iyo. Asa fe na ko la Guinée kan yar masige. Donc hali sharia nde tuntuma na la Guinée kan yar masige ra arag bele ngambi alo wonna na ku ikito. Baba o muni tan ke yesa go. Nam. Asali. Nam. Me khor sa kan su fe. Nam. Nano ma Conakry kuye ba de tonu. Activité économique nde paralysée. Nde perdi ga woto era. Ale nde muno sari matide nde yanga tunde mu wolento. Barma ale nanan gbogo. Wallahi. Nanan gboto na ga tunde gore mu wolengo fe. Barma ma le kore so na sama. El ma ma fa salamu iba. Ava balo soto. El ma fa mini programme na yanu megende tagi na bambeto meni to. Programme na yanu megende tagi na kolo marché meni to. El ma aga bureke sa magasin ku meni ngafa tu. Ala muna bureke matiri to. Wallahi. Na ga di balo madi. Namo. Akola wongri sharia ga bera wonen population tumma kore. Namo. Alma filma na ke wala kore. Fini mana ke wala kore. Nonan namara sidi. Namo. O ma serie rabatu fi khiri mene gera. Namo. Ala rabatu fi khiri mene gera. O nanan fala mebbe. Namo. Akola population luira. Na mu e ma kharandi luira. Namo. E ma kharanfi sora na kana. Na muso fa khaglima. Namo. Akola itam professeur. Namo. Etanan la mera méthode masara. Kitaru brama. Etanan la méthode masara. On kata fe doyen Eric Cham. Mana ba masine umba na kamuna kuna trika ndeli makuya sana fo kinda mu mabriki ba o mfa mana sika de atangi fufara. Namo. Karamo ibana mamina ta jallo nga akhili ala ko fe dangi fe na kina kamba nga na sotara. Namo. Ba galati o mfa mana masengi kon sade. Jati. Ba o na me fe haitu na briki wolenga kifa. Ana wolengo ngona wolengo. Na mana fo ni kibe. Namo. Kono ku masemfe. Nanu kasara kiri mamna di. Nadi. Nya. Odi tiri anya amusika amufa. Teli mangata. Teli tenama. Ako nata ngorogode. Konta fili barali. Ana manifeste ma. Nye. E manifeste yo kono ko imasi. Namo. Ibali ayo munaki. Kono kasara tansafe. Ah unna mana lakina kabe ungadi anama. Yati. Ba unna kulumbe umanya mana fe yana makina kama. Hadi. Nye nana ngamer na untamma. Wallahi alai. Parce umbara toto milibegbe bara kasara fe kui. Nde ga wote bara kana kui. Nde soto se bara kana kui. Isalima na fonfwe. Amu decision to ngoma. Wallahi. Sese aso mina wonyi gese ga fa fe wonde. Amu mbiti. Nye. Ayo ya muna fe ma. Aso fe kui. Wallahi. A terena. Mana fe na ga merna na uma. Jati. Na ga merna na uma. Ba onana ma se ma wombore be. Namo. Magri wonga idoi. Jati. Wonga idoi de. A umbara me fe gbegbe bara dangina. Wallahi. Ba gendarmerie ga pick up kere. Umbara me na bara turuna. Edi. Nye. Nana ga naki. Wallahi lai ma de ga ma saraki. Lai ma de be mara. Wala samura be mara. Kudala mara be mara. Lagine nan be na na shira. Namo. E bara me ma unana ma se ma foni ke be. Jati. Re sabari fe na gandangi fe na. Andri a gorgo kifani. Namo. Ma kono re sabari. Ba umbar manifestation bebe nan to lagine be. Wallahi wallahi. Nye. Lagine manifestation anu folo. Ah di. Parce que en défense d'or ki sali ma kikenu kikena ya ala makandi fe. Ikalisho modalira. Nye. Et ça dori kikena ya c'est-à-dire etandu ba fe nan tui. Ala ka fe khaleng besi. Nye. Etandu ba fe nan tui. Ba etan fonya ka sisi. Sare faso. Na gbegbe nan nana. Ayon so so na taiki. Etan fe gbe so to na wati ne. Nye. Mana kui wonga fala wombore be wonga idoi. Nye. Parce que ka a khaleng be sa moli ndera. Anaka ire ndeli. Afini ma wonta da manga mantolira. Afini ma wonta da mantolira de. Ma wona kui mazemfe. Fone ke kelfe goro hango wat na meki na bara wasake. Wallahi. Nye. Na mana be fo e ga so ka faga mu fe na ra bara faga mu. Abara ko fe na na bahi. Amun de kenan. Parce que na na non dira ko. Amun de nan kenan. Wana de fan kenan ko. Parce que nun de fa mogori e na FNDC fone ke na na bahi mu d'accord mu la mi gara ba. Nye. Ma na wangi na ma senye gbegbe fa na na. Ma na kui wonna mana fone ke be abil na gina fe na ra. Ara te ara gore onna na kelife la gina fe na ma. Namo. Kana gina fe to ara naki. Ongo mboro fa ma kui. Nye. Na na fisa. Ba wona fa kasara nde sa ya kosi. Afindi ni misara won tagi. Wonna na masim be. Be no won fa mo makini mara so de karamo Ibrahima Aminata Diallo. Karamo Ibrahima Aminata Diallo. Namo. Alai afindi i langunde na ngava ma ko konaped. Namo. Alai na yara tinana. Ena mato kelfe goro kwera. Namo. Tamunde tamu fanna meni briki la galayagna. Famane ma sen suda yira. Ike wali depuis goro ke yama. Etang yira sena ke yana ga anti toma afa wonti fe na ganya iki. Ke wala ga dangi fa kuyi. Wana tikara ba umbe. Karamo Ibrahima Aminata Diallo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. La jato anum maha makoinsila. Dita etam nan tana wa tanu burama. Tanu burama no ali. Tanamuna? Tanayo mu. Di kore hari ko yeba to muni toma Facebook ma muni toma media i dangi ma bebi ki ma ji dangi ma wonu geme i wona ma geme bumma. Corona nara gi FNDC sakatalei ala o ma procureur khali bumma sorry tagi khri na siga isa bage ma mini bubula ina malayin dei otan ina ma to biri na société civile ne na ke wali na ba goro na situation de nan to na situation de nan ku iki na dangi di otan na feto di na folo ma na masinde na folo ma wala nyaawo na masinde parce wa kolo na kyana ra be wonfana umbara irendeli parce que na kolo ife na anda ngeri khoro kala dinu hali Alpha Condé ga sa tan amuraba ira me ribu buiki una kolo Alpha Condé na na barbe una kolo wundo one dundi forcé bi kono ife model tan na bafi de Guineta afolo khoro ne anu una kui una kolo au ma ki menge lai ma dia falne ato fari abusol ne anana na uma justice nationale na biri mori antema kono muta faito kiana ki corona muta muno na rakata de mufuri tato ifoni kemenge bubuma de bubuma alo dalise alo hadi bare faha kiler ma ima bubuma hadi bare faha ya tongo ma ya sa ku isa rakata ube ya wole imele bubu adama di bubu alo sube donc mutambwe ngura fang mo makoro na kui akolon fende nura ba di me na kamino koro kwera e folo koro ne donc na kui mutange rebe ne na tinkari mabula makwebiri ikwe fante bari na kui di me mana kamini abo ya nyawe masende fasa magele ki fe pana kyana raiki fo me ra kinde wonga ja akole ni en me ra di merma nyari feri mu nyari be ko ne nyari ra di hana kamersi aferi la mine mane donc ufana mene ki donc koro kito tan una kanto Facebook mine rene na fala dime be we manyari non dinara kono muharaba haklira ala ko me rena fa nu ka ona na na ba parce que bara mili akosi e bara mi kere fa sofonia T7 wuta awo to na na garin rinye wala awo to na nyere ga fari swar woto model mundu pick-up so de ra pick-up Allahu akbar Allahu akbar ya koshi na aflambe adi di bara la inna lillahi mutanai denna haiki una we fi ube denna haiki uma balang bangai kui gaje ma wal ma foge birin kui ifanso wala to ya tinna na fala fi be wonto le na re no siga ne na so we na fala be na ga khalu Muhammadu ibera era bwenya we non dinara kono mo ke sensibiliser bon etambellara amuta peut-être muta nan ki fi organiser ama mo organiser khay me ko mo ma fa da bala ko me ba ga mini na yona to khoro la ki ne di khori pin na na to khoro ka di na fi muranya ku ma bala ni biri mini mane ko de tan na ne mara khamma na to me re da mini khoro na e khoro hantu donc muta pana den na ki muna nyokonso ze belbele na kui parce mu fana mo abo bon ba me kui mais na ma nyeri ina gaz ma wole fe ndeza be furkine na muira rende na bi muyalangi so ne fana wole fe mo akure na kui donc na fe bara mutan ko te la fa ira ko na ma nyema de mutan mu décourager ma parce akolongu fana den na ki untanu ndangwe na fare buron fe donc l'un de fo ngama buron ne akola kiringa muna fare buron fe na fala na ila ke to be na ya be ba hora ya ge na sanfina na sanfina ni mengera ana ne amude agemba banna ye hora ana ne amude afasamadali aye manyari na ye makure sigbe nan na ko kiringa muna na asonye fanna dunina abirin na na donc on pa be na ga ne ki on pa fumu ana fala lai ma dibe mutangi ki barateke ki o mai Charles White ra wi ki baratekara parce que khoro aga we ni film abara we film fala ko ngana fala ne be awe singi na an fala afa samagli rilu sari e kana ana kanyi na e kana na manana plainte portema e tamuna fe tunguma afa kanyi plainte porte khoro ma ngana bla fala aga ma di ane mu plainte porte ada ko to saisir ba mane utam ma ko lo sono on pana ji sare model mundun kui ko ne bara matiye a bara tiye keni Alpha la parti donc hali e bara ni so ko ni kemenge tan so ko fe aba samagali ana bara tan ko fanse. On tambula won no mane sariya ba de bonyera, parce que tout simplement sembe na itanyira ira sembe masin mere bena sembe muna na khira muta fana na to wiki. Donc na ba mu konto fila panyira muga fu muga na folne ube uma nga kulufi na folo wiki mere no koni to idi no bole ma ina ba fala de koni kira fa ya fala kiri mu fari na mende kibiri ngana kulu araba foni kemenge na nanu billo ibarda kinyikra ibara ibari pupu na tanyi nyambara gira parce que nchikara na na to ke seke. Donc bino ngafa nde nyinyi gira billo ba ibara na nyinyi gira ide bula de kirina de musu se mama todi. Donc mutamma kolongi barbari na gaiki ifa wa mana se ma mutambe iwa mana se ma la gine dibe parce que pour retour à l'ordre constitutionnel nana na ki mutanga ma fala dunia biri na ona fala pa mangara ba na kine muntanga me do menge ya pa kiana e kulifa sembenana ke man kata inom khiwanya be masika masembenana mutanga na Ibrahim Yata Jallo. Naam. Wo wat na meki itan na quartier mundu ana anu nyogo soso na quartier mundu no mundu ida na ande kulu hayto dime na truti ma den ande iner mayati bambe to be ikulu masaka nani ebi oto munyere fe route le prince ma hasa do jite setma oto munyere fe itanan bala kal bula fe dime fanna kebe ma wole fe muna na nan fari gilerma. Donc hali folote hamdallah hasa do jite setma to ta ma fla ko de meto oto munyere na ni na ireta peut-être na transversal kata fe na transversal aéroport centre meter ifan kata fe na ala kumenta na habari. Donc nana towi ina finkari mabula fe lernde enu gaz mabula ime fan fa keme mawle. Donc nda mi ler na nga sensibilisation na ba ntan muna te kunu mukuna ta ke anu ndeli ono ha yirende fandi ufo mo amule pline ha dina vraiment me re sensibiliser c'est point jerry iyete ni na magaga mai kinna. Donc mutam munu wa ma masibo garaba kono boya nya wi ta fu me ta ngana ta machine ne ato folo na ki ila kulu itanam barkera mari natandi Ibrahima Minata Jallo. Ba itanga maro korosi kui a kasara keya ma ina se to yara jaxma keli goro hanwonda na kadeki goro fafe to ma alo goro ko era iman dere kana na boutique kana fe iman barna fam folo e so boutique ma kana alo to ya nyira ito gaz ma kula bin na so e tante kana mutango de rabe a boutique nde kana lara ka me bare so nde boutique kana fe nde boutique kana ma so police anu gendarme ne nara e muto yega ti fe to yege yo mara na to nyara mundo wa filmer di meme muna mo kule palde na to na na kula fe ube. Donc hali ayiren bibi pona fanga falne ube utama kolonto sara mu fakina kiana parce que iren de tankil manena ina min mu mai na ma brigade anti criminel reta na kerno fakana ga wa iman ni na na minma ko ebirin en fam finkari ma bula mere ni ji e fa ene ga butiki attaqué e si ras ko mere ina na ta mu dara na finan na ata nyambara findi mu dambe darira depuis 2010 ya ko siya muna na kine awari ma e masai mundu nana ino mana masende ba sai be aranyonyi masi na masi ma na masi ma na shinde e o ma menge sanyi e ga kulu e mulam mane e ga binin gulla e fina an folo ki fasa mageliji fuli kemenge nu ina be suwi e khira kulu parce que so na ma bandi ga mera criminel mera e khira kulu na ta fu mo na fala menge sai be Alphonse Charles White abanganye don a kulu alabara sembe fa magilna mamura nyom mama. Donc moi fa le dimi fam be na na manifestation na bafi mo ba violence na bafi parce que na fa am me go muna famma e ban na re fa te maintien d'ordre la ba de ti anu gendarme e ga kulu enge amerindi na be e mo e be nde ingane ra nde ba be na nera mo be na be dimi na be furgine na be e ga ba ji fe model la bafi e gaz ma wole mo afo ko era e ga e mere makao e a maintien d'ordre la ba tutti bara sende mere na kinna e ga dan tutti ma be na so me ga fo era e se kana e mere kiri be wota journaliste o ga mo mali li sharia fe na folo ri o ngai fe pala kono foni ke menge nu yani alfa nu. Billo bana den na to o mo ama na model haraba sono mi yura tora ba ma na ge haraba ya ta Alphonse Charles White khali ana sari nambe e khali atane khere ga saraba naki la ma ay banyisa haraba sono. Karama Ibrahima Minata Jallo albarka nya na wono ale. Alay mbara khibari tan soto naxan na dangi fe ima kelfe xuru kwe ay to turite an wonna numal war naxay ki naxan na non dira axma route de prince namulangi ala non dina nagum e kolo wonu wonte way woni way birna kelfe fe naxama birna ba fe ne fe kerem falaxi ntan tuli mun wa mana me fe na me fe to a mixinde mambara bono anira ala na wañi nemi saxi a wayina tima tengexi n wayi naxan nangaxili ma han wonna den naxay ki naxan toroxi han wonna den naxay ki na wayi nan toroxa pirin a ma fura dangide naxan bi wallahi a kolo xa boxi luyi ki alay ni ba baxtata ñina boxi naxan ma alay a kolon na won ko daflimane lagine brama kini kini gun transition wonna kolon ara dangi ma a dangi bori boxinde ma kiya naxe transition man a singe xa mu lagine transition naxe singen bara dangi benu gi fe modèle ira bane ne fan kui o na kolon na fan na ɲɔn kiya naxe o ma fala i biya si transition a fan na bamana kinɛ kono sinden na fe siga fe kiya naxe ne bara wa ma sen fe won bɛ a wolla ma won ka kɔntɔfili ala ma ka won hammɛ wallahi mba won bara kata won mu doyen ri ke cha master fe sinde ma a kere tongo ne won bɛ ma se tongo ma kono sinde na won ma master fe won va ma na ibire de be karamo Ibrahima Khalil Kamara na BFNDT ma Ibrahima Sori Kamara dabodi na fa wo ma fe setima ma ina ma to kote bo won yira kifa ma won karamo Ibrahima Khalil Kamara on va mana mase suda ira FNDT ma temu de mara si lu mana ira abore fonike na na trutima karamo Ibrahima Khalil Kamara assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bitanamna tanana tutande parce que Allahumma salli ala Muhammad wa al Muhammad wa sallim sallu ya rasuli umbaga la tala tantu mangena ambara bonsa fi woma bonsa man iyo ina kata nana ne ma fula bonsa oui bonsa parce que ina tutu unna tana fi fula fi bonsa ndina nana donc unna tantu mune na tamma donc ala na bonsa continuer ntanga ne ba makali Kamara ntana fini coordinateur FNDT de la Basse-Guinée. Muntanya FNDT Front National pour la Défense de la Transition. Muntan findi front nana front de la paix boyesa front nga kiringa koti ma fe na ran kui ala ko on fe na ran me wonga kingra kia koskos ya ami kirimba bono anira al kuna fi ratanga matanere muntan findi mre na man na re sensibilisation na bama ala ko transition nga dangi hele kui boyesa kui mre na re netenyari tongoro la Guinée be miri na ran se fe nyeyeri a fen fe ko se kuyeba loro kere 24 heures na bona ra se brna al kuna magaru na to ye gemuno bo pays rande yarima wallahi nana to muntana girare di rakili ha salinu la Guinée kabrin différenciari aroni la Guinée ka kerem bona fa nira na conséquence nara boye mini dunya be anu aliyama wallahi lazi yomu no matinde aflanga ken barati travaux ma alko gifi mo dira ba pays parce que fare tan sere fare nan na de Allah subhanahu wa ta'ala ne ane kui ana ra fare ti sere fi yomuna se sera wasa wafara Qur'ana da Qur'an février kana bara bula gidade mrina ran findiri sabuira parce que to farati ngadi se keren mase manga kerenye be khayana alayhi salatu wassalam e mu mase faintima e radundu ina to fareti ina to mre bonenira ina to mre predera sera mrinde muno sede makitito mrinde muno sede to re balosuto mrinde muno sede to rano sigade ra wadde. Na masenyi nan findi sabu birin na. Nanan xeya xui ala xa won xa la xa won xa suxu. Amina. Ana xa won xa masenyi fanyi nan ti. Ati. Masenyi fanyi nan fama fe fanyi ra. Masenyi kobi. Faxe ti mana fe kui. Tana, ala wona Masenyi kobi. Ala wona na xan kui. Ah, ina na ina Ke mbara na won mo mari. xa sode sono. Ni nun khata. To. Nam. Min yeri na mutunde do xama. To. Nam. Min yeri na muno sada xa wodde. Ina mo to Kenya ma. La Guinée kande na ne konyi bari la Guinée no développer de. Nam. E ra kobri tungoma e sama la Guinée sagwe. Wallahi. Alo nga kiri. Ina ga masen fe docteur ba pharmacie du stade ya kula ga laboratoire na bene. Ana ga ena banglo ki pharmacie be amdala pharmacie. E muno me kunna min de tandema. Regarde. Ah, ya kulun konta fil nan naki. Konta fi nan naki. Bele nan naki. Mi yeri to ne na muta makati ne la me esiga wodde to. E walma den ne ren e bale sto ma menne. Jati. On ga kiri mole de na be re de KPC mole dira. Nam. E konyi ba la Guinée fe kuto na wali se mo barto. On sika stade ma bange na ranti fe mani. Nam. E tene konyi ba re na bange ti la Guinée be. Wallahi. Même yom no stade to ne resta ma na wadira badi. Na Akolo makeke. na makini kini na woro. Ne mu no bale stade to. Ah, kalama Ibrahima Khalil Kamara. Oui. FNDT wota mbara mato wona ga transition na ga ya muna fanyin de no mana soda kui. Wonga febri na bala ko anaga nyai so wonyira. Ma nanseno marabadi ala ko wona nyon soso na ga kuiki. Gi danyi no masari gi da kina ga ma anu mangi transition abara khele pukui no kraya num fere mundu nana. Bien. Mun da nom nan fode mun ga kirinye be. Nam. La Guinée ka courbe. Na kan ongo ya mefi. Won tan nan mago be kito. Won ga fla won ga kirinye be re sabari. La Guinée ka won la mo won ga faga mu stofe masonon. 28 septembre dangir ne be. Afe fola kine. Manifestation sur manifestation. Nam. Han lo kerem na mabur nar mini mre boneni ranto na justice Musa. Ngala wona tangana mo Ah. Nam. Pe womuno maga risto de sono. Womuno fe bete matode. Ala koda womono wonyo mago nde fe bete ma. Ba fe ti fe travaux ta mosono. Ba fe nga kirinya nga kirinya kana ma wontaki kanere. Amoto wona flamire be manifestation égale à la mort ande neki. Inna flamire nde be e fala e sakinde. Iyo. Mais non di fire na na na. To kuyeba fe na ramburu ngiri. Fe na ramburu kanari. Iyo. Wallahi aranyo misema. Bo renan fla be akosa afara kire mbarati. E la Guinée kana ram fare neki. Walla mo ngana ra conséquence kulun. Wonga kulun est-ce que na ram fama finde la Guinée raminde mantor likui. Be anasa ga na fara o mulu mai tore. Wala. Walla ma wonga kankanga vie wonga Après, magaga. Wonga magaga. Wallahi. La Guinée kayom la ma fara neki tun. Manifestation fou fa fou. O mi se manifestation na bafi. Nam. Wala mo wonga tim. Fe na ra nyama gi ma gi transition ga dangi hele pour ki bon sa ku. Wonga na ba. Ina dialogue ba ba. Dialogue ba fala. Awa mo wokono ku fala fe. E ga se do dialogue. Na na wo be wa fala. O ga kulun ala gine a Mamadi fan ala gine kana radi. La Guinée ka wala mo wonga na kolo wonga no di fira fala wombo be. Mamadi to fari. Iyo. Afa nyama bir nambe. Mamadi to na be. Nam. Na ga fala ata na maninke kansa nambe akai ba tantan iralu. Aflafa na sose kansa nambe aga akai na kan fangalu al ko la Guinée no développer de. Dole na ngangutu. Nam. E Mamadi nange. Tina ko Mamadi kella sida. Mi gbete nan fama. Nam. Ala ruina naki. Ala na watikal ayyamu nudawiluha bayna an-nas. To Mamadi nan nana. Mais roro. Nam. Wallahi Alpha Condé nan nana tana na nyema ana ga tana ga go. Tina mi gbete nan fam fama teku. Ala ga wakati sari na neki. Ibrahima Khalil Kamara. Oui. Foni ke non nera yi fera kere fe na gamma afzange foni ke ga fa am tariya enun procureur tagi ma jani alfa ga ma senyi nana se ya ke han asa fini nyon sosora ma foni ke man na miniri ke ya na gamma bande bubu masigara Yo. Foni ke ni foni ke na na ne fanna igi ina ina fe to Ba na me ko bo abra na kai. Nam. Bon, ngo ma sin folo men nan na. Iyo. To Kenya ma nyama kono choki o ma justice ma mais ira kulun a febrin a folo dinara. Aha. Lo mi ko tongo de. Nam. Ita muno ma nyama brin tongode. Ira mantɔgɔli sane fari, c'est-à-dire i wo ko bitongo ina fila ne bɛ mi gundi kirin ga fi ma wala ma wo nga fe kolon, soit disant que o ma menge ne do nguma to ira sembera mara ira rengira mara. Allah subhanahu wa ta'ala namba na girima ira nyama binya ira wo ma justice fam binya justice fe na ramuno on ta luchoko on ta mun ma kitisadi kitisana. Allah subhanahu wa ta'ala nan won tan kata fene aden de ram mufan rafla bi be mufan mais mun no malande est un justice contre et que ram justice are. Ils sont pas patriotes plus que nous. On fait la Guinée na mahumma falafi. Alors on te dorbeki. Na ranye ma la Guinée afan. Anyera kina Kenya ma. On a massé nantima. On musa mombo contre na Mali. E fe na na bari. Wonga kirenya fonke menge. Ara min fe na Kenya ma. Na mu afa madali yoma. Mais on amna wonga kenya fonke menge fambe. Ara kolon ala Guinée kamu danga kirenga ma. Afanga kolon a soi-disant que amire la mera tange na afara rafema. To atana nana gwatema goma e fela fonke menge. Mais wallahi saminti ndende bonanira ndende rasi kana ndende ra fe kana ife kui il est responsable. Ala mana nan kolon ala Guinée nan mato ala mi gundi luna na mi gundi fam na dangi mi beta fam fa ka danu mele lolo mi yo fata kanke wala mbo ngana fe mole de nan changer sinde na comportement nan ga changer sinde sembe ni rafala a soi disant que abubuki ama fama dali yoma parce que nous sommes tous humains. Adama dina wo mburna annaba ndendera e kono mane na sarani mais ra fe a kele fe na ramma wala mbo ngana nduna sono wonga keyira faram ani re na to pouvoir awo choke ra kolon ale Guinée ra fanni madangeta na parce que tananto comment dit ça moto et que fe na femme choki rafa neki ne rafa mina bene e rafa mi bene e nga kenye bene e ra mi rebi bene donc kuna kuyi asali o mutingo ngo mbela so mbo yira o ngai transition ya o ngono 28 septembre atanga de la Guinée sonon o ngo mbela so mbo yira dendera mufa menra no yalandi dendera kanari o ngono mene yalandi akina Kenya ma nga kirin ya mirimu bonanira o ngono na rabadi. Karama Mansour Kamara Abdou Karim Kamara e o ma mati mane mene sinde o ma siga o ma mansanyi akli kelema o ma ngbele mabe ya o ma masi de do. Mansour Kamara dabondi fanna o ma mefe ñin gadarari ñin fixe wo lexiri fa ñixati ntambara mera dentifrice sugani ni ñe xaba tanga waxati xon kuñi le xa fira mambara dentifrice mera sugani ala ko wuli xaba mini fe mixiti xon mambara dentifrice mera sugani ni ñi xa fixe a xa fentaman xa nutexe mera dentifrice na mare won mera dentifrice wo te bi fente mane a ma nafan woma waxati birin ke finna xa mera kulu imu madebaya bini a dana yusi won mera wo ni ñe xa fente ñinara waxati birin. Waga ina machine fanyema wuna ka siga yire makuye sono wagi établissement Diallo et frère Sugandi na ri Sabatir Madina Corniche gi établissement Diallo et frère o moteur enansa ho sagoye a sembe kima na ri khalifa la ma or bord a sulina a soloma saran a funu suli a mogo nu suli a tongo nani a tongo solo fere nu suli yaga sulu ina wora ka ba manyere rafanga na gamba wigi moteur Sugandi partsum wuno mana re dogode wuga kunkema wuga bengema wuga batoma gi moteur partsum na hanta yeki a gadaran arawali yahu amma wago ina fiwa ma wuga nu ba manyere ratu a humbo amma fayile fu muga wura kono gi moteur partsum na hanta yeki a tide na wobe amma musanse min ma hali kirin abin munaki de gi établissement Diallo et frère e mangi moteur bore da re sa ho sagwe na re no ma te video ma fenyi birin ahun kwetan e humura taga ma fefema e karlanki ande tan fansa ho sagwe gi WhatsApp pompe na ran yiki gi moteur woto magasi a qualité fanyi établissement Diallo et frère e Sabatir gi Madina ne Corniche station Total Septima Wumuti Bombo Kerena 664 32 56 83 622 60 04 73. Wumungi établissement Diallo et frère Wora Sugandira Barar Lisakui Wunumbatan Kudeni. Kaputɛ mɔgɔ kun Bizi 3X wo bɔ yɛrɛ fan manɛ o woni na wo bore tagi alo temu bi tutu ki ata ya 3X sembe nu bɔ sa fi male o ki ata ya 3X a gari ya gumbe ana ha ya gumbe a wo bɔ sa mane a ma fo bɔ yɛrɛ fan ma a y'a la misiri we gana mun nan kui kiti ata ya 3X ata ke tiba mane o ma a ma futu de kini o futi na ka wo tɔɔrɔ ma a na paquet gbe ni nan kui 25 gram a ma ti malagine yiri bi Madina Garba tu kankan. 628 ma 53 99 79 adamo 664 32 93 70. Ataya 3X kan wuri fanyi nara temu bi. Oxygène Plus a findira bangi denana naxa ɲɔgɔn saxo mɔbɔ tɔne xɔnma anu wonna bilinyi. Oxygène Plus lɔnnila karankiri na malangi a ingénieur kiyama, a expert kiyama, a technicien kiyama, a juriste kiyama, a économiste kiyama. Alako e nomo wo funde bode kanaxe wo ha projet kui a fole ha dande e wo funde bo mane a mine kiyama, a géotechnique kiyama, anu wo ma environnement kiyama wonna bilinyi anu wo mbore tagi. Oxygène Plus langunde bilibili nara a lɔnnili kiyama wo ŋɔɲibe anu ɲamane gbetema. Oxygène Plus e tulumati ki fanyere hakili ye la. Wo moxili 122 51 78 51 664 23 09 15 628 17 27 88. Oxygène Plus to susa waxo yete kolo. Alay o ma kile kelen na kinya o ma bara gulen Jati. Ina matu uyangi tana agbegbe tan fana na kono bata kende na wonyira be. Wonna- Alay fa na dangi de sindeng Naamu. ben wonga fa uyangi ma. Ma ina matu gi nga kiringi monsieur Ibrahima Djoubaté a sabatiri quartier qui sosone commune de Matutu nanaki ma na finir avec contofina na fasama ra gbile Conakry nyama ma gadi game di nana mbara loe ama ma ina gele fala ma Alpha Silasima tana fu enye fu anun sini ma mini bangi simiti na gandangiri 2 heures du matin ona ina matu gi didi Alpha Sila après vers na bare 10 heures mane kona tamu fini geni mi kara ma na simiti ko era 2 heures du matin ma breki ana mini depuis na logo haitu wonde na gandeki amuno tusinde ma mini wat na man masara ke gini na no sugara no duma t-shirt ma tasabia no na komma ma go nyima ka ba e go ma ka ba ma gaspon ma ina batu ga kiringi na ga na ga safinda to mara e ga kata no ferro no kra ya mo de bilina ba e ga fara sanguya mosque meni Elage Abdul Samad Hwanyi ma na ilutu bo mo gini numéro de kirin kirin mama 628 59 0015 ana mo 624 63 81 44 620 63 21 45 ma ke di bete nan fanya ginga kiringi madame Fadima Soumano na fan hadi nan lo xama e dan sabatiri lansana ya barrage ne ma ina matu na di de khali fara ma Dauda Kamara ma na fan mini faida kili ke fote kili le 25 juin na ganda ngiri haitu amunu to sindi ina fen fe kifani ina ga na ganza finda to mara ino ma duti bombo de gini binu de kirin kirin mama 629 88 33 98 kana mo 628 46 75 78 ma ina ma to ma kuntigi fan wuya indira fa kana wuma ma gitan bandi ndena abdara guro yi boro ha wuto kui ma sa ko tungo ina ma to gi karamo Ibrahima Sila ha saka ma na fira bari dena kana gele fara ma lambanyi restaurant Bataclan ma na lambanyi ne ma ina ma to dimi ga passeport nan na gi sako kui ina na re mali fala kui kanu sigade afari ma ga siga harani kon sa meni ma ina ma to passeport sinni na na gi sako kui anun kule USB na katra bi ga passeport photocopie ma anu yira se betira bara ma kandi ti kana kan sa findi gi passeport to mira ga kata non fer non kraya mo bi na ba ga fara e no ma iyansa de yati afira ma kono akanyi fambara sama kandi asa atuluma koroko aragata mi na ga bela guru isa ko ku woto ka asa ko tungu akhani asa aragata yira lo gon kirin fambara fi amadi a fe na kan tu na kan bi ali matana fin ayara ba wona ko passeport tungu fe gi wakati fe kuri mara ma dime na ga passeport na ku ke siga fe londi nan findi ma nga kiringi birim bara makandi kana kan sa findi gi passeport et tout mara e ga lutu bombo ni menon kirin kirin mama 622 29 73 01 nam alay ina mato yanyi tamfan begbi nan na be na rafa fe wo maileri alo ina mato priji kaba la fédération guinéenne de handball na tamfan na o mu na mefe ileri o mala tamfan ga yanyi tobe katara bi monsieur Sabou Fan Diaby alay na tamfan na wona mefe anu madame Diabira katara bi doyen Obama alay Obama bari Obama afindi kharandira ba ko ina na amana afindi won funya ko ira ina mato andedi mayalange mala la maganda bala santia makafunya na tamfan na wona mefe anu madame Barima ibrina langi la gale ya mene colonel Bala Samura ala afindi auditeur nene nana tamfan na wona mefe katara bi Aisha Nanet Kontema madame 15 milliards ala Guinée 15 milliards anamba tawnde ya kosi monsieur Konti Haruna. de grand tailleur na ko so fe sali nan ko iki wala ne tam fanna marché Niger meni du gi kon na ba fi kiliya tam fa kinu akeyama katrabi ala Girassi Fomasil monsieur Girassi Fomasil club Jalba fene ne ritana itanan le gay taxum fe ala Omar Silla le gay na kan taxum fe ala Omar Silla le gay na kan taxum fe a ke di sugu itanan ira itanan lis matenge fe ala yato amula gay sto tanum burama mamula gay sto donc woli na ngre ki imu club Jalba li may sagani on a vraiment grand palmer be moi mo ngasa otage ay moi mo ngasa otage adi on a vraiment grand palmer be asina ala sina kan sura ira meni aga mallan han seli gabara rama mun ali may sagani go ala Omar Silla woli khagigera an fil lagay ta konfira o magine kadet ba ala koja natam fan la ya men ala Christa fil suma nena Paris balaga may wati katara bi madame Ousmane Ramatoulaye ne brina wonna me fe tafsir le prince ala kula di bo fa di woli nan fin nara natam fan na o mato fa Facebook kayama ala ina mato monsieur Kamara Suleiman nana Rouen France belagema katrabi monsieur Khalil Haidara nana Belgique o matu mati gbangwale nana ni rano madame o mbara ne rebo aki anu akeyama ma ilage Kanjura Saro katrabi ilage Kajali Gracima ala monsieur Kanjura Jakite giko presse o mbara na rebo ina mato le 29 gi ki kenara ko ali abondi Conte a mariage fe Guinée Friande gi ki ke xe mo ya no Suleiman ni ala nene marié nene mari fe so kirama ali ma ko ta fomba sa qu'il fait Berlin on fait le sona kirina ma le grand parrain le 29 al Qur'an fode quatre bi madame Bangourama umbara e van rebo ba umbara o matumati kende bin rebo na be anu afarima namo alay Renaud Gomez alay na findi sorry gangbala ina na na girmasu moy bo ribe atam fan na wona me fe ileri umbara tam fanga wuyan tobe Mohamed Ali Bangoura alay ena to xibari xina findara Gangan TV mabri kimani ana makka blagela inu alay ali bondi Conte alay tam fan na wona me fe umbara karamo Mohamed Ali Kamara Bangoura umbara tam fanga wuyan tobe Alseni Touré katara bi bin Soboti désormais bin Soboti désormais alay na tam fanga wuyan be Lansana Yatara katara bi Alpha Kamarama alay asadogo Gausuba dans Sokora Abdourahman Kamara anu Suleiman Kamara alay ne tam fanga wuyan na be umbara ne tam fang xebu nandangi wonga bilimbe on va fada donge ma ba wiya ibo kifanyi wati fan fa ma gira Karamago Ibrahima Khalil Kamara ma singi wonaro nyoma nansima mu ona na nyoma ona mana wonga kirinye be katarabi ma anteni na dendere mburi FNDT na dendere mburi Konakri gan Konakri han hasedo yumu na wala rawunda nye mu représenter ye buri la Guinée territoire ma han la Guinée farma mu représenter a buri mu na mane be ra continuer gi sensibilisation ma ranga kirinye ma sabari era kolon la Guinée fe awumbe ndakui wala mane na kan fama la Guinée be umbi ngana calendrier nan tongo yete kan calendrier o ngana luna donc munom na marasi nan fredi ebe e manga continuer akinu akenyama alo mu fa fait sensibilisation na kan folode les 6 communes na mane be manga préparer ala ko mu ngana na message ga dangi de ngaka ya message no ngana fadde be al barka Karamago Ibrahima Khalil Kamara FNDT ala ya tanafina coordinateur Abbas Guinée Kayama Karamago albarka nya mo FNDT nyama xebu Front National pour la défense de la transition. Namo akula FNDC bore na bore ma yemania bola on va faire Karamago Ibrahima Soli Kamara de bondi na sodi tansa kilife tira na maki kelena kilife tira na maki etana anubare etana ma to ma galati on fama ne masin soda ira ma ina ma to han won fe wat na maki kule te fe turi te fe ma yi at mabreki kilife bambe to koda ba bari sali ubara we ara fa uma ko sa nyari wada atanke fanni mo foni ke menge no abure rabodo di me na re mu fama sodi ma na kui ya kuluna afina ko ndo fili bebe na na wona o barakata mu doyen ma story Eric Cham na la na manu mfa ma gride o mama story mu téléphone tongo fe wala ma fe nara ma nyama kana fa amuna ki ma na fe fan na ne radio fe de mun de abara ordre resi wona fa mu yomma ordre resi namu ba wona wat na kan kui ande ma rebu ki fanya ay Karamago Ibrahima Sori Kamara salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Oza l'hymne national sa dine ba ka fête l'indépendance na leri. Ila be Kidal ne. Imo to na me sila be. FNDC. Di ko sadi. FNDT maradi. FNDC. Parce que e wo boli na. Ona nyone ta ma FDG ne. Ah no di do etampa. Ka wota na wa an bare ki wa sumbu ma doni. No e tuma ti nya yeri ko na. Ba me Mandela na FNDC UFDG na. Ala tuma ti nya yeri ko na be. Mo ko UFDG. Ali nya yeri ko mbe. Nya wiya. Solidarité nya wiya ka. Solidarité. FNDC combat da ambi dangawe intuma ke muto. Ya kolonje ka bora filifi nan tara ali mo carte d'invitation o mo invité ma ala kali na moti goro no tamma na politique mutima kali mutima parce que fe na na bari alama na kala gne dibiri interpellé ni rena nyamane be nam ni re mun yete kan kata fede Ibrahim manga sai ko mafale a mafala ma fe kele na ma akata fe aga da le fe na ma eta no akulu na yo mangasa ko mafa ah mais eta akulu mangasa ineki banque centrale na yi ano me no medi eno milliard to ngode suiya ila comprendre kono eta ntine kanki ina ka nta mwa na milliard nta mwa wa poste nta mwa na ngoma sariye gara batu ono na ka mangasa ko mafa la mo muna krakire parce que efo ngome dundi de fe na ngoma no e vangri ma mangasa ina na ka parce que ne no ma milliard so de la FNDC c'est milliard so moyi. Di t-shirt na kai muna salama ne mu yetera. Wa ya la wo yetera. Nam. Ibrahim wa ra guru wo yetama. Manga sangi na renu manga de manga sai supporter ma. Manga sai nan da lo tonguma a fe ne de créer a tonga so ay so ira. Mi inde ma fala feki. Nana ye mo wona mouvement ne ma ki no inde ga nyari ga maki. Da ko wo nga fe fala ki ma. Yo de ba nyari ga fe. Na me ga ne wo be ala ga wulan sawa ma. Amina. Fun kene re mini to mi yomo mi rinde khile mini FNDC ma fala mi rinde be mini sende ma fala mi rinde be mini sende ma fala mi rinde be mini mais mi re mini khine parce que e image na han tori na image mu la marato la Guinée kui wakati dès l'instant que mi rina na image na ba fe na nga wakati nana fa be ya koskosia nam. Nous, on ne va pas faire les erreurs du passé. Quand on a mis la justice serait la boussole. Justice qui a la La promesse est là, il y a ma kene, nana legne kabrin kene, bina bere applaudissez. Mais on va pas la promesse magalam bouffé. La Guinée on doit vraiment interpeller la conscience de tous les Guinéens pour dire attention. Dans de n'a pas fait au mec qui go. Hey, mais nous on ala tala c'est mais tout ce comme ouais qui par exemple propagande. Mais nous la Guinée kuna la marabo ça sabati. La Guinée dibiri ka. La Guinée dibiri. Mais attendez na ndebe. Adi. Ouais ça attendez na kumbiri. Mais ndesinga a bénéficié ma. Mangasai. Mangasai na a bénéficié ma. Nam. Parce que akala puinana. Yo. Nye. Mangasai a nyoko sa mane a fira ba ke roma. Ka. Ma nyoko so se bra. Mangasai konto fili male. Ngabeso ngatela ko be ngabeso amese sokoma. Et là on be erreur du passé là-bas. Les erreurs du passé on a Colombie. Président Alpha Condé to kelbe animise là-bas. Et me re khon na fait moyen. Est-ce que bagana me ma sa mandat ka. Nda mandat da ri sa mfari télévision nationale ma. Ndo hal convocation ke do kuntuma masto. Journal 20h, ma RTG, ma mandat d'arrêt contre le communicat de l'UFDG, Ibrahim Sourou Kamara, domicilié à Daboni, machin. Convocation. Ça, c'est les erreurs du passé. Parce que nous avons quartier. Non. Mais nous avons salué, on va fournir soufi. On va soufi. Comment on a erreur du passé là-bas, on va là-bas. On y a une procédure légale là-bas. Charles Roy. Tu as démantelé où? Accord de procédure pénale Colombie, mais. Adjani Alpha wala wende fala. Nam. Nye. Nam. Colombie na be. Gileri. Nere kombiti fe Facebook ma loro. Kona fe bara kurunde wo. Afe mo kurunde. Ba wonni mrinde kula kui. Nan de bare sabari le ma. Iyo afe mo kurunde ande ne yabi. Na fe gila maso ka mula maso. Ulada. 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 Na ulada soirée. Na fan na la Guinée. Nana be. An ya committee fe. A encadré CNRD yira. An ya committee fe. Tɛmɛni kelen b'a kele Belgique ya coskos ya committee yari. Ne na Belgique bilinana. La Guinée cadre muna kan na sotoma, muna kan gara sotoma. Toto ana be ya protéger ri. An yɛrɛ ma nane to si a ka page Facebook ma. Est ce que a ka page mais ina sɛbɛn mais ina a ka page sɛbɛn ya. An mara kamara na ka profil ma. Committee. Ina ka be ya a bara Dani Alpha ka wene. Ina ka no na ka bela ite na ka aderi. Parce que CNT na wonyira to. Yo. O ka président de CNT abla di Lansa Kruba. Asiya ka meni fe na kama muna fe na bafi. Asa so ma fe ne Lansa Kruba ka we na fari Dani Alpha ka réplique la. Dansa Kruba na ka e fama na ba di fama na matudi ala pour la Guinée parti politique ka fini frina ou bien sakana. Pena kombili. Na kombili. Violation grave na nekintoma. Nye. Laissez le compte toi fala nous les années 90. Yo. Ana on a parti fin sabi. Nye, nous le fala. Ena ka no muta wa multipartisme intégral na ngoma. Yo kona wati badangi. Iyo na wa on fana wati na rek. Est-ce que mirinde no na fe modèle yen sur les ilay. Parti politique bo tan rek. Nfe kelen kolo. Kaya fala ko sena nga suara ba. Parti politique kelen fi nga dubi. Haya bleze mulu fi asingi aluma na fi yandi. Ma intérêt ka bonaki. Kono parti ndé na de perdi ma de ene ba wana ka. Parti sak ndole na tang. Ene bi ba wana ka. Est-ce que la ma ka de ba yam? C'est na fala. Donc hay wengi na mfari gani hay wengi la. Yo kono dansa kuruma wali nan so dansa kuruma yira. Ana ga kipu birin. Enu gena wali rabade dan daga sama nyama nambe. Ka bawo na kolo na dan daga kui. Na kike iri. E tambuku nan habuma. Den ga habude. Ena la gina yama mo gina habu ko be. Otingara. Otingara ka o mutingaba. Ena na ma referendum. Na kike. Dansa ga ma senyi. Nye. Est-ce que itambe na la gina birin engagé. Etulumati. Dan sa wena kan fala ke. E fafi etan fafi woli na kan na badi. Nam. Yola me fitine wena la. Amula magana mase kiri. Yola me. Yo. To ana asankiri na kan sowe. Yola me. Akan zan sensibilisation e kate kui. Aka woli kamuna ki. Politicien kama. En parti politique. Amuna la Guinée de ra esprit ra prépare fait fin de contre. Kike eri ke sanomi. Oba saria monduntu. Hana mase ni bara mase. Iwa ma diani sofe iwa ma fonike sofe iwa ma bilo sofe eta nombala fala ko o mu erreur du passé ba o misere ba ma na ga o sérieux o sérieux na sebe o convoqué namu nye ila convocation kele ne kim ko fonike bara khali abar tondi fonike fringi abara khali nye o mandat d'amener sebe wa so OPJ mi gaira ona o sika o sa fonike fe wa so dere o fara on sa to dere ko mandat d'amener ne ki i ka mandat d'amener na ne ki mo bara blessé me kapun o ngai wa kono wona sérieux fi nan fala fi koro muta procureur gel gene bi ana ga to barge masende na ki procureur bara instruction fi fasama khili Dani Alpha 4 bi foni ke manjama anu honorable Abakar Soumena dede bela ga sima na kui mandat d'amener fi muna kele fi muna men sona procureur na kana ma ake asariya na fala asariya na fala ala na code de procédure pénale fi fala obe article o bara wayin ke masembe nam na bon na me inshallah fala fi a sariya da batu fenara yo halla gine nan gamma kuna tan sariya da batu mune pesere ro batu bo mundu makore il faut faire attention nam sariya yo sariya ha fitine na kelma na mu fa ala wonna ga kito na sariya da batu fe ira ga nan femma ka nam dal ko ina fa ona fa bra tombor bloc kui ne yo les gens disent non bon wa fala sende be wa fala dime be dime ne be ne we masabari ira so ira sende ki FNDC mo to afala logo na mo fa maminde wo fori nan to mo ye muna logo sa ka muna préparation là-bas muna tisote yala muna lebede yala mun bara prêt kuye ba be mo mini ka muna fore to we muna dane ka mo madam mo madam à quelques heures de notre manifestation dane ka mo a dane ay tine nye mais la gi fe bara ba kel fe goro hanto fore nege sika mo yiri ina na di me walu pe na fore ta mona sono nege no ba falde manga sebe a manga sai motala sai mo na sai di me mali sabari ala ko boy saka sabati bo kui donc to den nege o ma se wa sabaga di me ma o baga ngai ma kana nege na ya ti mu pan adama diabe mo bara o fa ma yandi o yi di me danyi. Ala kolo kala pu so. Mais ina me ko abra bisi. To ki gine nan bari. Parce que muna kare nere. Si RRD tambe, il a comprend. Anu Charles Watna Malibri que le FNDC n'est pas légal. Mon attention. Mota malsi mané wobe FNDC esprit d'état nara. L'esprit d'équipe nana qui nous sommes illégal. Mais c'est vrai. Il fallait ne wobe ya cause cause ya dans sa kruma na amiri balama et bala 36 mois proposé. CNRD. Bien. Muna karesi ina dialogue khili ya cause cause ya fole to muna sa na dialogue muna to na lokwe to mbol bloc na ambra wobi na kana to fera kandangi. Muguna stratégie masala parce que na lokwe kuyeba. Fait na kambra me ngoma FNDC to fa fait conférence de presse muvaga valder manifestation ngete na pamala bari pour muna ba muta kolo le 3 di CDAO mangé bi de malamane muna kedi sebe quel fait gay na fa septembre 2021 c'est le 5 septembre 2021 hanto le Guinée na état de lieu na muna na kedi sebe na kedi na rasamba na kedi na siga asa CDAO li. Mais nge na na kedi moso tamama yo wala sembe na FNDC la. Namu. Mais nge bar na kedi tu bar na kedi kura. Wa ko ba na so singe na bo awa mo bar ting. Médiateur. Médiateur comme ça. FNDC wa ko vient applaudissez. Manga c'est wa tina la yo. Sanction mo gorori. Mais ah non, CEDEAO ba sende, CEDEAO ba sende. Mais CEDEAO bara fende ndela ba. Na ka mu na fanga yema. Fa saglima. Fe mundu naki. Bore roy Burkina be na ga amuta wa transition nye saka. CEDEAO na ba to insangara. Ana eh Burkina o nye frintongo. Awo mu nye frintongo mu yawo yanga golo kike funu suli. Nam. Tu vas comprendre. Burkina be barati nara. Nye saka na fala. De fa no bar 36 mois fala. Pe CEDEAO mu tim ne ga nye saka na de ne. Ati ma be nye saka na. Kere. Nam. Maintenant CEDEAO bara injection sur ira. Fasaglima. Parce que mangene ne no fina loye. Sancho mu no masadi. Yati. Mengel basara fina na CEDEAO. Namu. Ile la mbalo na fana CEDEAO kongira. Abala injection so gi mangasi ngira. Fasaglima médiateur ne nes café. Hambe ne le premier août. Yo. Calendrier nene. Wala nga na kama. Alo woga gi fa fa di woga wa kala fala kana. C'est na ne. Il charte fala kana. Il va comprendre combien d'accord avec les forces du parti politique machin machin machin. Il va comprendre l'article 77. Na fala kana. C'est dia wona wo kata hambe ne le premier. Na date ka mouli be. Eh na date nous conseil na date na date la ma araba di. Fo yi parti politique anu FNDC anu na Ya ba do ba ngfala. Donc na ki mangasa gouvernement mun na fara gobe lakini kabiri ngana akulu et 36 mois na fara na bara sayema. Namu. E boy mo la Kono mangasa ya ta kolo ana 36 am 36 mois moti korba sinde. Amunu kanga. Ba afeto dange sente sinde na lai madibu na pro. Mange ma de- Amunu no ma pro Amunu findi saria. Iyo amunu no ma la bali. Aha. Parce que akolo ana arabanu. Iyo. Dife mo la namba asotori. Alors na kan na yaki. Donc na fe bara fa. Na fe na ne ye. Aha. Pe man CEDEAO to bari fala o meki. Anu won tambara kel won kun tantaima umbara date de proposer sinde. Mais da date bari fini polémique la won do tagiwi. O mu force vive maintenant won force vive na fa fe do de sono. Anu a won ne do oui, quoi, colon, il va comprendre. Ne femme les calendrier détaillé, ne femme les chronogramme détaillé par activité, il faut mettre activité, constitution c'est fait, ne quitter le Tongoma, c'est-à-dire Bouki c'est fait, ne quitter le Tongoma, recensement n'a pas fait, ne quitter le Tongoma, he nous he fanabi maïgi yegi, on va mal tori, on va mal on y était tori, on a quitté funu, on a quitté funu, Solomon Sara. Kabara Ibrahima Zuri. Donc na bonya yaria. Namo. Na bese ngona teato CNRD be mabi. Il la comprend. Namo. Il fana sembe na mini feso. Kamara Ibrahima Zuri wonga siga fe ma kirin kirin. Wonta na masembe wonna ga lagine aga problème birin. Seria teria nara. Alpha Konde ga nyefu nun kirin mangaya. Enu ndema wore na Alpha Konde bara kata be biraba. Ana kono impunité na na ha menga kui na bara finda be photo bele bele ra mi re tayo me fe ra ba se se mi na yi nye to gi fe ra bula ga den kande jani alfa ma singi na kam masengi fasa magele ma sem ma danza be abra kuro kamuna CNT ina ma singi to godi We nan naki. Na Expression de ram falari. Ah Na ma singi mutu fam. Mais amu fala khe. Yo a nana misaliri. Wogera ne rena na. Yo ngono rena mo ase mo le masingi. Il va comprendre. Langunde be itana langunde na est ce que tim mama. Non, imuti mama. Na. Kiri. Procureur falne wumbe. Yo. Ana masen modèle masen. Ira me. Na institution mi rinde na la me keli. E tuli ben do afema. Ala kula sariya tongo. Et plainte portée. Donc on est-ce que ya kolo na fe mo le na ya quoi c'est procureur non na mi rinde tagi est-ce que na Non, Awa Kassouma, par exemple, Awa Kassouma Kakana, le même procureur vous a dit ici, ministre Tomo Redere Gari, il va comprendre. Ministre Bana Fala ko am Redere Gari. A fala rassemblement ne sore birin teri mi yo ma matandi. Mais ita ko lule la grève la. Eh après vous mun ira mura be ya gori. Mais la grève. Mu no ma fandi da Redere Gari. Ah, ministre Bana Fala rassemblement ne sore birin teri. Ana re fala be na am Redere Gari ne. Ana mu yo Redere Gari. Na Redere Gari na ta interview ndi a coordonner. Mindi. Ala ba lo ne. Alaba lo Africa Guinée, Vision Guinée, Anam Africa Guinée, Vision Guinée, journaliste bebe roni na han dere ga yesoto na ma se nyuma se ne nyama kolo ne kine parce que adangi bilon de na kui eh ya to asa kene ma c'est que mirin de bara fala awa tamu na musa ga ministre matata eh wonga yare donc na kui womi se fala ma nam ila me yani to na propre atona fe fala à quelques heures on comprend ana ka kana publication retirée. Ba ta yata kula da ba fe ko binara. Ana ka retiré. Il va comprendre. Nam. A toi retiré. Yo. Na bara wasake. Kirin. Ouais ça kui. Yo. Yani publication retirée. Procureur na ma tongo. Pasaglima abara yani nu abaka suma. Anu furki mengi interdit ramini bo kui. La conférence de presse nana mo yira khoro. Mais o pili mbala to muso mena détail kui. Nam. Mais on na fala na na non dira. Yo. CNRD ga comprend. Ne ga biri so sola ne ga biri na set me kito. Ne ga biri nyali me ide kito. Front défense sende bebri. Et binda le fefere. Eh, atamu Alpha Condé ga soutien demi soto mabi. Yeah. Nyama na ga no Alpha fora. Yeah. Dundumayar de kanye ne na Alpha fora. Son solo ne na Alpha fora. Ne ren wema songo tema Alpha Milan, Alpha Santan, Alpha Kude, Alpha Mete. Ato fa lo ne ga Alpha ba na me go. We fe mane to kirin we to kono mane Adamadi kinya na neki. Il doit prendre vraiment l'exemple sur ça. Kirin. Dadi sofa. On na fan be to ne. Toujours à tamiri ye ba le fe maneki. Et mouna la Guinée be, et tamuna nondi be, et tamuna sérieux be, et tamne wa makana fe tu poste kana fe. Et dans un mouvement est créé, mouvement d'Addis doit rester. Mouna o moula ngi ramade, CNRD noir colon, atofa, amwa fala khay wo mbede. Ah. Allahu Akbar. CNRD a colon, atofa. Je vais maintenant un éternel fou mo fala alpha ga so Non atamara. E na be akono aji fe tambara so wode. Non atamara. Non ife muso mutande. Ife muso mutande. Namo. Ibrahim atamara. Namo. Ibrahim. Yo. CNRD a colon. Ah. Ah, Dadi Stofa, ne me tout un mouvement est créé, il a compris parce que ne me muna non dibe, il a compris, ala non dinama. Et fan la me kana fagamu. Ah, kamara Ibrahima Sow. To de na. Akula ngana misali. To de na suye baraba. Ngana misali birin fa. Wonna ko na birin dangi wo nyawar bine. O mara fala o ma mane o manya mane fe ka mu fa. Alo sere matandi krayama. To yi kasanara. E bara fala ko si jani alfa fe na kana baka amufa. Masengi nara amufa. Hamire bara kila na ka sariya ka sana fe ma. Na ka fini na fe sabura. Aka kili aka bati. Sariya ka sama ala ka ana bila moli ma mi bata man na bila na moli ma. Ah, est-ce que na daga ka Abo na la Guinée problème la. Nam. Ka o ma ya mana ka kila na na ka kila. Abo na la Guinée problème. Na ka kila na ba. Abo na la Guinée problème la. Code de procédure pénale. Yo. Code pénal. Nam. Sariya buki. Masin. Abrin ya la ngam rena be. Ne re mo manga sa insupportement. Ah, nye. Hadjali Alpha. Nam. C'était un artiste. Ona wama justice bara. Et tout le monde. Justice bara yo fi mire mabe na re no mangasa imona Non, et tout le monde. Ka. Et tout le monde. Nam. Ona ne re. Hadjali Alpha. Ayi ma senri. FNDC l'un contre nous. On ne re kino mu yireno. Wallahi billahi. Etanga ma yo. Non mais non dira. Non dira. Bo ida la abaka suma bara rasisi ya wenyi fala. Amu semaine free story li kamano na Espace FM. Ka il a traité l'UFDG d'un parti communautaire, d'un parti des Peuls. Ka. Fule nana. Nage na fule ni ra. Rasi siya wa munara. Egline. Egline. Nam. Ko ina ga ba kasuma. Aba za abara communauté fi fala. Abara communauté fi fala. Donc nana fala ne be ta la ne sérieux. Ayala nga mi re nambe. Ni re nulu mangasa contre. Alors muta to position to ngoriki. Yo. Muta muna mangasa contre. Kono muma muni dera. Muna la Guinée nambe. Muna sérieux nambe. Sérieux kala batu. Ala batu kima muna nanambe. Ah wana sariya ra batu kina ma ira me yigili aga fa dantege sa fe na kan kanage o tira na fe kan kire wata na sariya nan be ba ka wona mi parce que Allah yi tampa elu alu ne alu tampa alu justice na bebi alu ma kolo misale so me ira ya inna na fa fe ita ya kana fa so ya be to mati inna na fa be na sariya nan be sariya kana sabati ka so mu na gedi namo ka so mu na gedi ka so na gedi da wala mu gedi egbe na gedi egbe mu gedi ina fe ne na mana eba me ina fe ne na ma ye ko wala ga avocat ku beka ina fe na kama men hanyi avocat ma kolo ina fe na kama meni avocat ta ga client na ko ma iyo mais ga client ya tuma kolo ina client ya tuma kolo et chef d'accusation na kan sare fari et reprocher ministère ba mi nyama ya commentaire même abi sari mun fala be ko la gine ka bila kolo na kan fala ke ne ko ma ena ka a détournement blanchiment d'argent nya triposa abi ni fala awoke na kolo itan kamara be ya non eturmati nda muna kolo a vendi fe non draso na kan fala ke ko ma non dinara wule na kan fa ya nda muna kolo na iba me nda muna kolo akolo na fala fe ne ka wa wona seri nembe seri la masa birima sans exception na na be kono seri me gundi nde na matori na muna na be est-ce que seri na fala ke na CNRD abdama di procureur be a ordre fi a policier ma na ibrahim et c'est humiliation na na ba mo siège yo et c'est kasare na sa mo siège hein est-ce que seri na fala ke be seri na fala ke be ida mu da sigara ne ga e bodo to alai alai no alai même tout ba ti na fikiri fa alai alai chef ina lo alai alai ge ba dese ma ya ko ge ba dese na wura mine ga groupe ya ina ko bar siga ko ba ta election e tout mati e to e ba ne dese no mais tout mati na we fe be ko ti pouvoir kan no mais na we fe be gasi na we fe be ki ah na FNDC coordination belebele FNDC et kolonde na kamala ibra bisubra et kolon ce que j'apporte vous comprenez FNDC c'est comme cadre yarima il va comprendre. Je me réclame pas du FNDC parce que dans la situation de Barba, il profite de ça. Je suis dedans. Il va comprendre. Je participe. Non. Je sais ce que je fais. Je ne suis pas là pour venir dévoiler tout, mais c'est non, non, non. Je suis un militant inconditionnel de l'UFDG. Ko na wanyi fanna ki. Aluma na wonsa o mayo ma o funya ga tan na ma. Ana FNDC na gara. He. Ah, ana FDG politicien ga UFDG ga ma ga ina. FNDC UFDG. E ko la fa la ko e la ga no mbate mun na FNDC ku. Ronsul Kamara. Ntana ya FNDC sene na na. O mona wanyi non la fifi. FNDC société civile nara. Et na valeur ndé na défendu fait. Maganya yo ni était senti. Ina parti politique yo, ina entité yo, hey, était retrouvé FND sera combat, FND sera esprit d'état, yo la comprend. Il va né yama. Yo la comprend. Mba fala wo bebi. Nda na UFDG. Na série NMB. Moi on est la Guinée a fini état de droit là. Namo. Mangasa ira kata, crime d'état na mbara continuer mais quel fait indépendance. Han wona wati na ki. Han Mamadi Doumbouya manga tongo. Vous comprenez? Le crime d'État, n'a dan. Mangasa ira ba sembera mini fait citoyen ma. Mangasa ira sérieux bato ara sérieux era nyere. Ala ko citoyen ira confiance ma. Crime na ambrin komi ma la Guinée kubi. Quel fait indépendance hanto. Mangasa ina arabama. Mangasa ina arabama. Citoyen be kura kui. Donc na mangasa ni ha Mamadi bara fara wombe. Ala Mamadi bara fara wombe. Ana ntam fa ma na ngafa na erreur du passé ba. Je pense que vraiment à l'amane, on a un exemple Tongo, à Falakouima, à Falakouila, mais à la pratique n'est pas Bama, n'est pas fait toi, à Tangama, Temoui. Il va comprendre. N'est Moulanga Sariema, ne modèle Moula Lama, Alaba Alaï. Alaï, il fait bien Brahma Nere. On a qui foune qui. Et puis Mamadi n'a pas Watongo, c'est pas Watongo. Non. Mais visibilité, Yomuto, transition n'a pas fait mal. Dialogue ba ala ya itan fan o tana wɛ E b'a médiateur ami fala. Mala i b'a na fala. Dialogue mala Non, non, fe wore nan folo fene. Onu ba do boro set mo ba ko fala ko ka horobula jiki ke fula mi dango mi serba. Sida o félicité ko. E tulumati jiki ke fula bi dangeri transition kui pio mundu pousseri na un peuple guinéen rassuré na fala mo way mo ba la muska mo min fene mo min fene transition kui. E ko nyon. Alors communauté internationale. So na ko folo ki gi wonna minima kui ne ba ka. Mais ndé yero so c'est créé. Na ko mbiti. Ana ko mbiti mara. Na ko mbiti mara. Na ko mbiti. Way to fala. E tulumati. Way nan tam fala. Way nan fala kombinati. Mais na tulumati. Avec quel no yamane mara. Wallahi yamane mara. No yamane. Fo la Guinée dira sous-cédé. Ye magogi ina ma se ina didi jani alfa na kanna ba ina ga mufa amuna ma ba no itulmati afa birin kelir menne itulmati sari ga to nga sa jani alfa imu da ko na fe na relater ide afa folo kyare ye wona mbaga ida be afa folo kyare jani alfa est-ce que ça sembe bo sérieux be amara ma se na sembe bo sérieux non amuna ma se ba depuis koro mi na to mais sembe bo sérieux be mais a sugu k'i na mere kɔnɔ k'i. Na sugu k'i biri langa mais sugu k'i na ka ma surtout fo ni ke mange biri langa ma na daga. Mena hay salim e ko na e sugu k'i nu. Ni fitire mo lebe pour que mu ya procédure illégale là. On a to de ba plainte portée contre. On va plainte, on va plainte là. Et va tondi, et va plainte là, et va tondi, et on va plainte et va tondi, ba mandat d'amener c'est fali. Et laisser sugu mo le lanu ndi kɔnɔ ma. Parce que na sérieux nambe. Il n'a pas que tu bagan citoyen parce que il tient tout na bagama. Ou procédure respectée. A procédure bien respectée. Nous na sérieux fouillé là. Bili na sérieux boumane. Quel fait président de la transition non? Ha fa ko dia. Bili na sérieux la bili. Bili na sérieux la bili. Sérieux na fouillé bimbe. Mais fou sérieux nan kala bato ara batu kima. On bili la bato on gere ma suye na kana ba la Guinée justice fait là. Sérieux n'est pas personnel. Sérieux muna entité ndira contre. Sérieux na la Guinée ke na be la Guinée ra nyere fait trafiquement. Sérieux la marasa, le kabirima, biri nous sommes tous égaux en droit et en devoir. Nous sérieux matandi ou sérieux safari, anu nagalla. Ma misali ndena mfanya. Quel fait kuro hango wat naga meki. Turi TV pine gamfe kana reserve kana reserve Conakry fufa ndira. Ina fait tour di. Alors wala sababu ma. Amina. La liberté d'expression elle est garantie pour tous les Guinéens. Et tu es qui? Non. La liberté. Yo. Et t'as la Corée TV. Ma pa yo mi fari. Ne ré manifester fi. Yo. Et t'as la liberté dans des colo. Ma pa yo mi fari. Mu appel haraba ne wo mi yo va manifester. Yo. O fa o va yo li. O fa o va bureau ga nda mu la responsabilité colo. Ibrahim. Mais condamné ma. Ma fa le ne wada. Ma fa la di. Ay kasare model la ba. Mais ta ma fa la ma. Nda la fa le kabini. Yon kono sali me yama ya ande na kamara bra la Guinée la lama ana fera ana fe ti horma ka sanyi ka o tanyang o kenan fe nan nu ya no ya la ta fa e fanga lu la Guinée di hor yo muna na na no dum mura una na maka una ala ala ya sisi no e tulmati la Guinée di hor yo muna na la maka ni me ga bo ga lu nyoko so se kui la Guinée di yo kana fande fambe ko e ba comprendre na la maka ni ma na ye manga sanyi lama a se nti de mato. Parce que on a un biliki, a été là matori. Et là la responsable singira. On voit ma bille là. On a bloqué non crime de sang. Pourquoi Amérique honori? Il a bon. Nde kasol fini premier ministre. Nde gagné ti. Nde sende ti. Nde sende ti. Hani bare retrouver to. Krief bare finde khrinira. Et raski raski ko mafala. Pe na ranta ni tigo. C'est le premier responsable. On a situation de Kito. De transition quoi. En nous faisant, le premier à bénéficier, c'est le colonel Mamadi Doumbouya. En Ghana, le premier à emmerder, c'est le colonel Mamadi Doumbouya. C'est lui le premier. Parce qu'à la Guinée, il y a la tirato. Il va bien. Afaki Fafamba, Afaki Fafamba. La Guinée, qui est une appréciation, bi normal, bi la bali. C'est pour cela, à la monnaie. A Katara démarqué, pratique ndema, parce qu'il y a un engagement de Tongo la Guinée Québec. Engagement de Togo la Guinée Québec. A katafar mission narama. Mission régalienne narama. Mais la mission principale finie nana. La Guinée règle l'ordre constitutionnel. Plus rapidement que possible. Non. Nana fan atambe. Parce que ambassadeur américain ambassade nana voilà. Yo. Plus la transition dure, plus elle crée des problèmes à des gens. Non. Il va comprendre. Donc communauté internationale biri lang khakli kinama. Au kata wa bo régler à l'ordre constitutionnel. Non. Mali est à 5 ans et n'a rejeté né ila. Et n'a non mo wuti manala parce que ça c'est trop. Pays mo lu denaki. Burkina be bari be fala il va na rejeté né ila. Ye fanga kolon na 3 ans na 3 ans na 36 mois na ba rejeté. Il kata confiance sera instaurée itaki. J'ai dit quelque chose. Abarabou. Mamadi Doumbouya a raté na kana. Raté na c'est là. Ah nous écouter na muraté manou. Lorsqu'il a dit qu'on ne va pas faire les erreurs du passé, à toi assise nationale, voilà, on va bénir Narama Sengobe. Les Guinéens à bonne marche, pratique forêt Bilingada, nye. To Alpha Condé Naïla, nye. Assise nationale Moulama, lancement Alpha Condé Rambi. Parce que Mangafo dans qui n'a nanabe. Dadis nous connaît Fanera. Nye. Sida Touré va fin premier ministre, Senda va fin premier ministre, Kouyaté va fin premier ministre. Lamine Sidibé na be nebi mon finance ancien premier ministre nebi na yangi fi fevirina e fevirin ti yere ke e bi mo e tambe e ba me dinele ne setma yo wala Guinée ma die crime na ambassa la Guinée fari non crime économique alors crime de sang na ambassa la Guinée fari quel fait on a ou indépendance tongo hanto la Guinée khlila wala Guinée ma die non il la Guinée ma die na loye. On fait un nouveau départ avec des principes à l'appui. Alvan Timanara. Mais Timanen, forcé. Obligatoire. Parce que beaucoup de ces leaders-là se retrouvaient dans l'esprit de Mamadi. Ah ouais. Mais dans l'image va rater. Maintenant, Mamadi Akata, Amanga fait qu'elle est évitée. Anara été propre opposition créée. Lui ne devrait pas avoir des opposants. Parce que Atamouna parti politique n'est pas enfin Mangaya a. Il est venu pour une mission, il est venu pour arranger quelque chose pour les politiciens. À l'élection créée, des transferts organisés, à Kela, Mrinde Mangaya Soto, Firakui, la Rirakui, Amangaya Tongo, Asona Kanyira, Atankela, il est venu pour ça. C'est là qu'il y a Igbara Mamadi Rato. Non, il tout le monde dit. Non, ara ma wera me. An ma wera me, a comprend me. Mara fala biri bébé. Mama bila fala. Moi, Mamadi n'est pas mon ennemi. Je ne suis pas son ennemi. Kéré, n'tana bene. Parce que n'tana Adam dit fala rouille naradi. L'homme doit respecter sa parole. Parce que mi grikhe, il va falloir n'a fala feki. Et mon grikhe, et mon sera fiki. Et ma fala besigesa wende, sigesa il fallait qui, sigesa il fallait qui. N'tana fala fe. Je dois respecter cela. Quand je prends des engagements, tu dois assumer tes engagements, tu respectes tes engagements. Monsieur Keta Ibra ana Kenyan. Ana ga wa manase mo se va parce que ana ena ga mbiri mo se ngota mu se se fa mo ba fe saboteur yara awe ngor yo ama fa ah mais saboteur ya mo mudu ena ga ma se va mu se se fa mo non ama fa mo e wa manase mo se non ama fa mo ma e ba comprendre ata mu no ma fa mo de mais tout le monde kendi ni ta fa mo ko ma message ka fi den na mala ma se mo be ya situation na na bo ku be ki e ba comprendre la ne ka yo ma profiter ma mais na na responsable singira na Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya, ça ne vaut pas la peine de faire modèle la Guinée transition tant qu'il est. Et puis à Kata, on a visibilité sur la Guinée transition. On a fait la transition mandat mara. À Kata, on a mis ton bloc oui. Parce que bras de fer n'a créé fait qui. Mais peut-être créé CNRD n'a biligné n'a créé fait. Monsieur Valdez Van Agbesia, anara aramasi be abori kui ala ne wongo mboro binja. Wongo mboro binja lo model. Ah na mase na mase. Ndema boro binja. Valdez. Ndema boro binja. Tamunde base ji. Ibrahim Kamara. Nam. Amamadi chema gorinja kos barma to coup d'envoi na an fedi gema wolira alay ara fola ko neto anu wonu muwama transition bi ndibala masenya kosi amulamma akasiga naki ena ka kisan na ya kosi mulamma araba ala ko na an folo ko yiki akada aka fon kimenge ben aka jani alfe ben ale makiti non ena anda ba refa re benyi. Ona wo yin fala e manga contraire fala. Yo me fe ko a me ne fe ko ndira ba. Ba mi radi. A me ne fe ndira ba. Fe ko ba mi radi. Ko mbina ngabe fala fe be ko mbina kan tan tiri. E tulmati. Non Mamadi Ibrahima Sour Kamara. E ko fo nga umburu fa E ngara bolo. Ina ma to o la Guinée. O ma boy sa o ma. Ba le sharia fe fe. Nam. Société africaine na na wona. Valeur nde na wonyira. Ita gbindi mutima nera. Na an finda adama ya mabere fera. Adama ya mabere singe fula ko minde. Ale ibora adama litiri. Enu na kamula e mani nara. E ko adama ya mabere kindina. O ma mo sa roma. Nam. Ha? O ma mo sa roma. Na mo sa so mo ma na roma. Ka o mo fi na yegi fera. Hali sharia mo fi na yegi fi. Hali mo sharia na fi. Nam. O fi yegi yegi. Non fala ya sharia ndina na. Ibrahim. Asala femme na fitine na bogo kui. Ona na sharia na magadi. Ala ko fitine na fa bogo kui. Ona am fala me be. Ibra comprendre. FNDC leader e bi. Ibra comprendre. Aga bi ben. Aga gani alpha ben. Aga sika aga sara concert ba France. Parce que la ma sika concert ba Bataclan le 16. Asa gani aga gani alpha. Concert kondo film na mako. Non, aga concert kondo film na mano. Non. Amu mi ba be la Non, non, et tout le matin mi baba la story. Anye. Am mais afra nde baba be. Ana we afra nde baba be. Awa. Amu yo baba la soto alai. Mara ba ba Yabondi. Alai. Yo baba la soto. Nga opinion. Ana masengi. Ibra ma tanga opinion ana masengi. Donc na kan fama wali be. Akata aga mini geli. Boy sa ka sabati. E ba ka kata ka wali ko isogo na na transition na alkolbo ga bila l'ordre constitutionnel. Alai. Nga Clement Fantongo. Alama koro o sine gasi kino akeyama. Tuta woni rasul fula ngone sinna nyima. Alima itamfa woni be igwe sasa wasa ma lillahi. Ala sidina igwe mane tumbi nyima be alko na ga ba won sogode ya. Na ga faga musotama wonu na musene mise farid. Tanu Burama mu ga jalo wona fe na kui. Keli yokoro ha to turi TV kona créer set ndira. Ma na safata FNDC fonike no o makiti banga ha frontingira. Ma ina mato ma sen so kona karama Ibrahima Minata Diallo yira ana ga fende ita umbe. Ma ono ndiri fa karama Ibrahima Khalil Kamara na FNDT. Ma na fa masen ndi masen na be. Tatrabi karama Ibrahima Sori Kamara ma dabundi. Ma gi salife ke wali fa. Ma dagina koro ko de. Ni ta koro ko ki fa. Ma la rien ils allaient pas koro ko. Ma wakina ka meki. Ah hege mba soto. Ale ena pepe soto. Azu be kutu soto. Ena di sende. Ma alati. On va maner masin sur 657 96 83 95. 657 96 83 95. 620 88 64 64. Du fra wate be on numéro na vive ki. E ra ti numéro ma. 620 88 64 64. Anou 657 nye. 96 83 95. Allez le tibi sindaga nandaki onga kende na ndebe. Ndaraki. Bangura Ibrahima Sumongo sia. Bangura Ibrahima masina ida. Ah Omar Khabuti Omar Mateja alay yato. Nam. Emale isif. Amana regrima ye ala ala la sangi Mina. Mina. O doni ti forma Aminata Ibrahima Aminata Diallo nan ma an wali. Akolo nyamane ga wali sukufi. Emoti ma kaya ga me ga to ngira tira yeki. Adama ya ya ilan te ra ti kira khaima nyamane ya ilan ngela anam. Gati. Parce wa khaima mun nan fay to wa boxi mun nan fay to wa diam nan fay to galina Adama ya ilan. Adama ya mi ilan te mun ma ya ilan. Namo. Mangura. Abara siga. Wata ni benu wonjema. Bango ebri kimato. Fa matalere. Ma mirende na bebri ki. Onga na tungo shindenya. Nde bebri ki. Ndara erti fe minde. Nde? Aha, kabita Kangolia dibere ka mabre ki na kinye. Iyo. Masei na ira. Mina. Namo. Yati. Kono wo toxo wama yaxaxilitano xon may boxi be wuma Dumbuya wumba gira ñaxina xan xon a faxa wamana naxa wama xinbexi xa soobe xa yibinagi xa xuye kobi na fama ñade ñaxaki xa bira yi boxima xa jena xoye kobi ma xa yimixi beñi ala koda xinbeni xa sogo ngoy mine yerna to naxa motunde koye bandeñe xonagri girani xan dele na xan gafe nagi mangafe xa kasare nara woto naxe kalafe nagi lagine kasare nara mixi na xan faxa nagi lagine kasare nara na kombege ya kere bara niya to ni bara ba xena lune ne naxa xili ke bira xa naxa sa soki delengira e naxa dogoy bore yey e naxa macci bira kungira na mbara fe kana jimoda limra bama Jati. Wona ma te manga sanyi be wonta kundire bogo wombor makirate gena ti fuga woyna babi fanga ba bogo fe population makirate di alo sube Awai. Ina wonta nan ko wonta na makiti be xani won sese bu be mu na finde mangara be Awai. Wonna ma masen da wallahi abate won gere ne lagine bir bir na ka bombo be xali yimo de dinara no mege ina ko le be kan bombo ma. Awai. Albarka karamɔgɔ kabita kangoliya ɲamaxɛ mugu bɛ ɲamaxɛ ki fayin debe biriki. Ndara ki. Ndara. Kamara nabi kolaya mutuma. Kamara nabi kolaya masene ira. Amina. Emuna se faamu ko ya ma se nye kui. Ala bala ta ko ke ma sende. Danan ba wona bala ako bi na nara awa ya re na nara danan ba wona bala ma se tonde mara ni. Ah mi ni la mena ma te mi be ya fori mi na mo ya fori be mi na am be be mi na anda ni na. Surtout de ce mo ko ko se. Kula ma brancher kamara wa ki ti ne. Franchement ta wara ni zange to ni. Nan dangi. Ana dangi ko. Albarka. Albarka. Ngirinda na be biriki ndebe. Ndara. Alaikum salam ndara yagil ti femindi. Maîtresse Kanke mata munya. Allo? Ah, abara bouton de danga nako. Maîtresse Kanke. Naam. Ayo ngafa yo ngabe tumato. Ndebe. Ndara ki. Sege. Mara honorable je bebe to ka bo anu so ne se na se ka so ko fana. La re family ma ya ko. Ah non, si ti bo re family fe na kina la re family ma ya te te mura ba. Ah, atana na kiko. Atana na kike. E fa ngame ka me tructuma e ga fole re bulu. Jato. Ala ka simani sante akima. Itanga fala furi. Institution la grande assemblée nationale de la Guinée. Ita bla kuro fe fala ne be ako bimunaki. Attention, Ibrahima Souri. Ina kana mo de soutenu. Ina kana soutenu. Nkama nge sukuti nta na kona ne kifayo. Amuna mara banaki. Amuna ma mi bubu alo fe bete. Mais Kenya il est qui? Il est qui? Jata Kuruma, deuxième personnalité de pays. Nta mu mi yo bla kuro fe fala mi yo ma fona. Eta na na ko ndi munaki. Ya ko to kunu no fa fala na ko ndi na munaki. Ko ndi munaki. Ali français combinara. Ina fala français. Mais pourquoi c'est moi là où? Ah oui. Pays c'est quoi? Maintenant on fala mo be. Sa sa ndo. Onga miri ka nyo to ike. Ah oui. E ka nyo to ya ko le na on fala ma ko le na ma do ya be. Kaji manifestation continue na au nom de la paix. Na na ba jamor dore na na ba couvre-feu e ka na ba la ko. Ah di amen liri amen liri. O man na wona. Amen liri anja amen liri. Ah sa sa ndo. Mama di ya ko le na fala ma na sefa. Ma fala ma bonya nya ya ramadi. Parce que miri bonya te kia ne miri bonya ni te i tambe non di na be asali non di bi be. Awa de bara fa munya. Albarka. Albarka wondoro na ra fa fe sonya manen ndebe biriki. Ndara ngel ti fe bide. Assalamu alaikum. Kajatu bana. Alaikum salam. Kada tuba koza masai na ira. Barau ka gon barau hatu majin zirin mai. Mana Amara Ibrahima Sohaiba Shogot Asogot Asogot. Bara anu walisa ala ha kulabe. Bara ara Aliya Bondi Ghaiba sana re ala ha tan. Amina. Mina. Amina, amina, amina. Amina bara haibuna. Ala ha so maheri. Amina. Wallahi non di kama pe ko bi bara ba huru. Pe na na ba ali non di kamu ni be kono mulam ma hara ba na kita. Lamma ne pepe yon ham komma ala ko nya kon sai la haraba lamma ne haraba. Kono ne be gugu pe alo dali ke na tammuka. Ala nan tinde adama di binja donc wo panga wo mbode binja di bobo ma. Awai. Anu dangina fana mun tambe ko ta mun na den na wallahi be mu kun bele ko pe ali wo wen so be den na kai tina ina ngari kula pe ka ti pe na da wala pe. Ko za nya. Ko za bantunka. Wallahi. Awai. Kada tuba albarka wani doi ha. Na mu wala ka so ne ya. Ale ngabe kimato. Ndebe. Afare manye. Ndaraki. Alisa kuna la France. Alisa ko Alisa tarama. ko France. Tala yombe tala munana. Alhamdulillah. Mo bele. Ntanu wa wa fe sharu wa tlambe. No wa fala fa be. Mu eli kamuru fanga mandat d'arrêt mu na fama mefe parce que eli kamuru na amma si Espace FM. Wa ina naki vraiment na mu fambo ibe. Mais cece mi na fe amu wa aya maram bagala de handi. Donc franchement wa fala sharu wa tbe amu ali kamuru fanga convocation mu be fe hein. Parce que mu ma falde EFDG be a parti communautaire na na c'est très facile d'éliminer. Donc wa ina naki so na fe ma. Donc Charwat nana mu cece fana na fe kui donc a responsabilité na a fe kui. Awai. Awa albarka. Albarka wonga sa ben bilki. Mu makoronga mu. Ndebe. Mate na ne mu de wongon za za ni namba. Ndaraki. Nara dabundi. Dabundi wongai. Ai. Mara ga bu batul ma kito de rin ga bu. Mo mara na tin. Mara ga mso kamana ga bu dabundi wanti. Mara ga bu ala ga umma di ala sa kai bila umma. Amina. Una fana sarwet be. Nandi luwa na luwa fam luwa yula ma sa mi ma nan ni ma mo tin ma bi ma tengen. Bo ko na luwa fam. Na luwa yo anema bale so bo ku ma o ga sa muno sabati de bo ku na luwa tan na tan de tan di bi ne bo ta ki so ndo na be. Ala ko to pa ga na na da fe ji a ki ma daga bada. Donc wona fana be fambe wontan do na be ne wo na ma summa alo fori sa fe fori ma bi ki da fata mana masin so wontan do na be. Ina wani kan masin alo po indi na ra ne ma ko mi famba da abori na da ke kirin wa ke alo ni kin na ni ba. Kuma kullum ma na kan ya tan bi ma kila man jara umbe. Wallahi. A tan bi ma kila miniti da umbe umbe na kullum ta. Mais na ke kirin kan janga wani kirin ma. Ifanga kullum de a fasinite fira wani sameni di ita an ke mun ba ma sai mata. Donc wo ma ma kai wala ma sai mai ne famba mi daga yi fanga ma alo mana procureur na na bisar na na ki. Ka tana yi ma ba fa da wani ko ga yi kira mu na fan kullum ne ga tana sai fanga ma a ga yi ki fa ma sai na shiga dan mai rar ba di. Awai. Awai. Albarka nya. Albarka. Wonga fa be bilki. Ndaraki. Ndebe. Ndara. Allo, Abuka Kande Nara depuis France. Abuka Kande France masai na ira. Ah, on tara, on kata ne o mawolo mais impossible. Non, on refait pour mais bon. On a la mousse, on a la bama o so ani no kibel. Mais on a fala ma ko na ma dengi la Guinée, ala o Mali, ala basali sa Afrika. Mais mayagi ama kini kini la Guinée tambe. Kini na mu so. Ala parce que on a fala sal white be. Ala bara to fiama. Dunya khisa kannar. Oro dangi wonna to na anfa matine mun ko. Awule sofe ri aga i doin doin. Seri yɛrɛ yɛrɛ ma ne ko mais mu seri yɛrɛ yɛrɛ ma alo fotina ma arrogant mu seri yɛrɛ yɛrɛ ma nara. Seri lamma ne tan ya seri yere nyarama ina yere jeje nu ku sende gira ere yete masibiri ba mufa yete masinga ala na peto sar wat ma birkina naki onu fa ji FNDC FND o benti da fa FNDC kwa di alfa ga ita mu sina ambir dange pour que ma association e ga na association ni go sa ma eskoro nya birma eskoro nya association yeti eskoro nya association na FNDC masto ala sali ifenan kana me lamme ga da maya binya bulan me mi tombo na kino pubu iska trambalera na ki wota na na la gina afindi ke tan wota mu ni mu igor mo buru ke de mutan na na farma be mutan na ko lini ska yiri na se rencontre ndi na imagine re dangi ma ifa fa la gina na passe bu amutan gun simana me awai abu kakande albarka alugalo mirinde la bibli ki wongai to moyen ndebe ndara renti femini ndara afarima kande na rai mene mulang sindenya ndebe ndebe ndara ki Abubakar yari sumanara Bakari yari taramna tarayo mura kirin taramna wa alhamdulillah mube mara wa bu mara kilmati kendi birin ga bu ala sali o magari o na gara ba gari amina idamba la rien soto di o muna na wakati gai e kata be to ko na ne ki bien awale na kolo anu va importer 25 000 muna ta bonga sarabati aha vraiment ma président Touré Rebu anu militant bari nyora siga les défenseurs de la démocratie manare fende ko FNDC militaire ya rasi na so kuito vraiment wonna mana CNRD ba ba nima bara wakile ma ga bona afini ba sur kamara vraiment asoboti apolo wonna ko ma umbor be groupe na ga fa be yen alpha kondi na tunu na wala sore na na be alpha kondi na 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 yama nana gere won tiri ya gima to duniya girin hugon ndar kondiyan zami kiran na me yama na example ba ira ba kata yisene de groupe ka man fa fini procureur général la ma confiance na la manana fini shalo ratra donc a tin fere talat nan la mala ga ga lin ma sono fa sa ma ma tin wa radio be ala ga tariya yo sariye ina kan tungu ma kala fa ina sa tariya la me rata ma fa ma yo so sere na bo ma ki ga ma na tsebe parce que ni ma yo FNDC manifestation na kile ne bi a cause mo ri fa di pas pour que continue to ko se malo wala ma e report na e dia fima donc a tali kombi van de baraba na mi rende ni la groupe kere won re la mawdo négociation qui négociation de la date barsa mo ko e van la ma iya ma i dia fait be ma ila ka ke bombo nda muto la te ko fonga e tremble parce que assemblée to ne tan na wati ah oui la ma ne calculer on wala ko la char ba to men so ne ya ah oui ko wonna fala ma FNDC benta wuta ma fi ma ba o ke abi fala ya parce que pedi la gina ta mi kana démocratie nara ka wata na mabe abore dictateur ala ne ma sinyin biringa ngani ke masin ina na ma démocratie awai albarka bakari yari bakari yari mirinde na bebri kindebe ndara ya tibe minde ina be kamara Mohamed Samu Kirimani ya ina be Samu Kirimani ya masai na ira Amina. Yo. Wonde na ko yagara bane. Ye bakulo karama minde. Mohamed Leon Bangura. Unna to kuna banna de kon kon mona parti politique ya nati. Birin mabe président Alhaji Mohamed Silla, président Sellu, président Diria, lamani ye ya kota. So boye kun wala wudi yan tara ufa kun galan alu kuto iko kuma yari makena wonna ni ta. To no Mohamed Leon Bangura na minde. Ah, Mohamed Leon Bangura gilar ma o ma wi me fe. Merci ibara na we bakulo karama menne parce que ko na dan su mona pore kuma ibin di mamura ibin den da so pore wa mebe kan sikiri ngwa maguru. Ambe to biye na nyati kota awayan ala kuto ko himbiri no mo E on ko la gine kande fama afama sen ne ko amo Mohamed Bangura ka ma sen ni faida. Atan tun nake. Samu kini malaya albarka. Awa e b'a Albarka. Samu kini malaya albarka. O Ndebe. de sɛgɛ. Kon. Ndalaki. Nara. Sira Traoré na France Benarama. Morsile Traoré bari ko ne bunyi ma se ina ira. Ah, le gâteau, ale Ibrahima Sori, salam alaikum. Alaikum salam ba. Ah, maro ka mumbara tumati kende bilen gabo. Tama sai tungu ngam wa fe procréer nambe anu FNDC groupe bilen be. Mara si na kan kulungo man na fara fi be na forma Charles namma. Charles akidi sotori ga kulo yati ati FNDC kulke menge ga fina. Donc abara kiri so ira fira kiri fa anaga timma yira fira ya man ga kiri ko bi isto. Oro ana wey machine tongo fe oro. Ina ga so sira go ilala. Era iri yondi imi kata yondi na yondi flon finde i di buya. Donc anaga tinna ga masto. Ana na hu mabila kulun atembe tife kinere. Ala ko seri ga timbale ne. Wallo ntan program na fa manna ni fantuma yebi. Ba fa ko ne ga tan. Mais na kan tan na ba horo tan wallahi a yau bara fin da yi buya na an na ba horo yau bara fin hana bari ne ba fin yoyi keme keme kana a ka tan ni ran ni ran professionalism ne tuni yenu e ni kalma kini ya fa ne re me ti ya fa ganu mai tumbo kini na horo tan wallahi na bara ka wani fanye tunga ma ka ta wani fanye samar yi hora a ka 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 fe semben din wiya semben din ga mai ma una to na dusin di fadi ana ga lokon da kitin di da na kitin di sabe dubeka ale ka fami o sumo yago an yi kiti bulu mo woli masono ana fa na masin de kwala na kiti sa sende alami yabu anu ma huruman aman na ga pasa ga kirfe kindiya ana ga lan commissaire ndima ana ga mizin de su men ana bara fa ne ga na feda ana tan na ba wona khali na ta mun ga commissaire ko ni ga ne fa na mo la ba wolo wolo na sar wa na commissaire interpret ma na wolo Nawai. me ga bara ila fa na ga ko ga kiti bara fandi a moto a fi da ba makila a kan girba donyi. Awai. Na fi da yi buda ababe. Masire. FNDC mu fambe wo Mohamed Albert don to. Ala dun ke ra ay fra yande. FNDC awa ge char wet ga wona to na alfa konde ga tan aye de fandi kila muti to ye ge ga yi konto. Donc pour que men ge fa anu ge na alfa he bara fi kana ge alfa kan bara ko ya bara fi kana. Mais pour que men ge na ga bu su ge na alfa be. Aba fini fe fe ga bara fini ba mi ndi tan nosto ile bela se bo fe na a ngure ba fi kana wuti na ma ya me na ko ma na ko ma ta mu kana me na ga fini ga fe bi tunga fi na lugan sa atu na fa na me ki ga prof e wa shi to no. Albarka. Sa bo ki ala ku tumu ya sa kana fi ku ala benta na fa me bi ni be. Awai. Mosire France albarka. Farma kande na be biliki wo ngai yi fanna so kiran nan. Ndebe biliki. Ndara ya ti fe minde. Aha, Chicago ntaba kana da kinya. Aji sabari manni. Iba le gen soto. Deux côtés. Ina be. Ina be ntaba kare. Ina be nta Bakari masai na ira. Masai na ira. Ale kulu namakuya. Washington. Fara bulen fara eh. Nta Bakari. Chicago. Ale wonga be kima namuna wisi. Ndebe. Ndara yamuna kon. Kon. Ndara. Jallo Linsan nara fata fi obli afia. Jallo Linsan. Salamuna. Ah di fama. Rafi di fama na di. Mouvement Benkadi. Mouvement Benkadi yibdi kasa. Unga masi umure be ya kosi wosi ate kina gaiki. Dumbuya magabu ala Alpha Condé be. Mo be uno masigede ita sorry. Ifa coup d'état raba. Ifa logo ya fla. Se da ki ibra ba ki model mura baba be sono. Na wali ko bi mu fɔlɔ ba de fo Dumbuya famangea. Mo be uno masigede ne indigi sugune. Ya bendu alo yoka beki. Yara koro etage ma. Yara te pick up ma. Ya kani ne ki to yebe ma yake. Umma wundana fara te de. Tekne ke bi. Ara wonga kili wonga gikere masu. Wonga gikere masu wonga kuru makirena. O wosi ya te kila kai. Wone lu te yi. E sabora ba mu umma. Wonna ka tirara te. Jallo Linsan. Sorry ina me sorry ama tu e mangia tongo e Alpha Condé tongo kai. E Alpha Condé tongo ni e te wonta nyama wonta na miri wonga ikude ta suteni. Awai. Wonta na ba miri wonga fala wonga na jikude ta. Alpha Condé ka mangia ngala gilama. Kila wonga mini mante sa so pati. Jallo Linsan. Alpha Condé ka mangia ngala bilama. Alpha Condé mangia fuji muda na ba. Ita imu siga ali polike e bra polike mangesu. Kone ma su e bendune ki Albarka. Yo ka te. Jallo Linsan albarka wonga be kima to. Ndebe. Ndaraki. Monsieur Silla Weekend, Bourama Sama, le meilleur jeune des communicants en République de Guinée. Ale kulu debi mbombo. Ala debi mbombo. Mwari Masenga 4 buts à 0. Awolo nya kiri nato anu vendu no tambara bere. Debi naraba. Wallahi. Na haut niveau. Wallahi. Mwari Masenga be. No. Na haut niveau no nera Ya kiri nato ga. Ouais. Amara ma zendera. Mara patron ga wona du ma si be sebe betu. Akan sana ga be na ki fetto mali feki. Ne na ko te film me kira. Ata na fili. Ele gya ife ne. No. Ne ta be sa assuré. Aha. Non, ne ta be sa assuré. Ekola baba nara. Ale mara ka grand rebu le grand waraba Elhadji Mamad Belebeleba Sila. A fa ke to ale ke ki. A passe manda miskine ba. Wallahi. Non, ata be ne fa be sa assuré. Mara fa ko ne rebu turki ma bi ki. Adi kula. Au niveau de la maison centrale. Wanda ka bla bongo de be. O invité FNDT Sobot. FNDT Sobot Mikala. O de te be créé ina ka te mun compte. Ay sina fambara bi de contre ala ya ne tagi. Na wana na wota ma. Non, muta ane tagi. Ane tagi. Muta ibore na sitelma. Gage transition de pandise Mikala. E kira na sérieux. Akoro sharu na ala ka si ba ti ma balo na manga mariki. Afra na FNDC tambe qui n'ont pas d'exigence juridique. Donc depuis lors, wallahi tata ka sharu na Adama Dina ala ka sutura. Wanda fana ba mbore be. Awo mbara fana depuis 58 ama 25 Alpha Condé ta kilikili défaut kere na ka na ba mu série appliqué ma. Awo mbara bi kristo na ka série appliqué ma. Ala ko mulo mai ka bi. Ka wonta mo mane ye lu ne me ke fa. Mais personne n'est au-dessus de la loi. On va faire un mot de. Tu n'as pas tout. Dumbuya Fagna na Buba Mangiala. Mais il y a beaucoup d'États condamnés. Tu n'as pas d'État pour permettre que tu aies Mais là, on a beaucoup de Dumbuya. Ata Dumbuya qui est membre de série appliquée, papa. Parce que vous n'avez pas d'idée. Comment est-ce que le mot est Awai. Albarka. Silla Weekend. Awai. E bala fahamu wonge sege ndebe biriki. Ndara. Ndara iril ti feminde. Jibril Kamara na fatan tamen. Jibril Kamara masai na ira. Maru bala wala sawaba ma. Mina. Bara la ma kan be da ci ya bala ma mi sa ja fiya ma. Ala ta fi ni manjaru ma ma no so se. Ibrahima Sori da Sokoto mara ta farja da dusi ne kalma ni Mariam Bali kamara Ibrahima Sori Sokoto ala ka ka ngori jeje da gine kadiri ma jato yele na ma ma fe kulu na pouvoir lu ma Sori ya parce que na kulu Sori ga men ya sembere woli nara est-ce que Kalilu alo ila na ba politique nangera est-ce que le maghreba de Kalilu ni na ba na ni lu ko bin sema na sema donc bon ma fa le medin de da re fa ma Sori de ke de gure ra ito yo ka ta fe de Sori ya ba me ina ya ba Sori parce que radio bi sembere woli nara ile na re fa ma shawa ta sugo ta de gugudoro c'est que na ba la Guinée mo fema kala Guinée la fema eta muna mo Sori ba da ta idore sibe sugo de a contrôler e ma lo lo na wunna fa ma di waje na na mama fa la ko la fa lo fa ma shar wadde atena ha university ne ka kan tamba fa na ha ja ba mi sai Ayo muna ba na ma Jibril Kamara ay kalto mi tongo asiyama kike sa ngwa muso ira be wonna ma sai na ga na nan fana ida meni No anata nagata naki ha dunia won kelmo boro khimbinan albarka. Wonge sage albarka wonge sage ala wonga fa ibriki mende o meme be ndebe. Ndara. Ndara ki. Kalisa wonga mara wa kilima Ibrahima Sori Kamara Dabodi kɔntɔ inu marira anu wo matulumati kɛ de be na ma ka njɛ fanga ko bɔrɛ président Sidia Touré ana France Blagama Ileri l'homme de consensus national, l'homme compétent de Guinée la bila la fɔra to wonna mana wonna na train na kui a ko ala ko ya mangya muna afanga credit fe da muso ne ma fa be ya mangya ndebe ndara erti fe binde la rem de bangura ya masai na ira. Nam. Alaikum salam la rem de bangura ya. Bisa minde nu minde. Ade bisa minde nu minde. Amin Allah ya rabbi. Nam. Awai la rem de bangura ya albarka albarka wonge sage ndebe. Ndara. Ndara ki. Honorable Omar Sidibé Zobebeto Bategbeli, président Alpha Condé Barte, anu docteur Kassory Fofana, anu président Amadou Damaro Kamara. Maraw ka bunu mara ala ka lagine ka mero mɛ. Amina. Ala ka lagine sigare. Amina. Ala ko nafa o mori ma. Mina. Ala ka balo fe sɔrɔ yan o mɛ. Mina. O bara ala ma kula ala na ka kore da abɔki da dalise birin da mankɛ ala na ma giri sɔrɔ lagine. Amina. Makula le sare o ta ma o fere ne ma bro na ku ala ga fi o ma to. Adi. Amina amina. Ay duwawu ala ga yabi kisan kisan. Na danga yabi. Amina Allah amina Allah mara le marsila ga bu. Diman Santiana ala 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 ga tama. Amina. Ala manga ni o manga sa la l'assemblée. Ala le bali gira. Assemblée. Assemblée nyongo. Nta nta na yo kunde surtout débat ne na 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 ki mo manu ke mo sa mara ko le bombo. Je me mets. Nam. Nta ala na magani ma salwati bala ga siman santa sama. Yandi mara makori mara makula aga diya ala banna be aga sa mo fari aga mo aga mo aga benyi. Dr. Damaro, President Damaro, anu President Kasuri, oui, anu demande ga diya ma anu salla ba de ga de ma ma liberté provisoire ala banna be. Aga diya mara ma vice président fanga ya buka mara Ibrahima Sori. Mais kamara Ibrahima Sori ga fe kele kolo ito ife fini fe de bara. Fe na na ba sa uturu ya na ngoro ko ka gina ngoro ko. Non. Ngazela ba se uturia. Nanda ba se uturia le 5 septembre. Nanda ba le 5 buma. Nanda ngoro ko ka se uturia da ngina ko se uturia da ngina ngoro ko ka ina ngoro ko. Bari na konta bili. Ba sa bo bi. Fe wuru di na ya. Ni ma na yere ba politique folo de ya. Inu tete aje fe wuru di na ki. Fe wuru di na ya. Iba ni yere so be so e bombo e kunye bi. Doge tema tama. Ah la tala. Luko na ka defe na ko na fe na ki ta se tira. Ko te ko se ko na fe na ki. Ko na ke ko mo ko ngala maka na le sa bo sa na o mo na ya o ko na le o ngabi ga ensemble. Awai. Awai. Ko ti kala ba ma o kiri ba na fe mo le na na. Ko ko na na mo le be be na nto. Awai. Ibara fagamu. Donc yando ngala maka na le sa bo sa la sa wa ti ya di mbaba di ye. Awai. Mo bi be liberté provisoire ya ndala be. Honorable Ah, Omar demba ga itan. Sidibé Jobebeto Albarka. Demba ga itan. Salla ba fe geli na tan ngoro de. Ala wala go. Wa de te ma tanya. Na mun de be. Ndara kiyama na kon kon kon. Ndara. Eh di nyari wada ya to songa te wana na iki. Eh di hanya o turutima. Ala wala sawabu ma. Oso kore oso kore bari. Na araba feki na araba feki. Al se utule nyamane na raji ko ba. Al una mane no alba na jimodel muraba. Am jimodel mudaha. Asal wa na njordu fi. Jimodel karaba, jimodel mudaha. Wa mo hele kuna ngomba la gine. Mo la gine ka se yari ma. La gine nguno mo se de yari mai. To jiki ma ma do ali France 24 dare ina ramini fi. Di to nyangu la gine yo ha fi be. Wallahi. Wunda kan fana mai be idan sai ne de na kan bi falo umbe dumula kara ba fi menge ya mura nyar mai jigai ko to ko ni je menge mu sende su ki jira ma ga malaki ne ka develop bi da jira ku develop mai jigai ko ka ta mane woni e benyi ko ka so e benyi wo je ni mane ka so ni de de wo bi ni benyi wo te lu ti de ri wo to te mi ma wala mi ke fala be ka wo ta fara wala gina ra yara mai jigai gina mu ta mai arima Allah ko ma jala ala gina mali me bi mali ma me nga pe keren bolo be mutan mu ko la ga nyala ko ni wati asma mu mu ken asma alba hafira mu mu ken asma DNR bi hafira una harfi asma la usari ma wa salam Albarka. Albarka unga tumati Bari don Saliu. bonya. Tumati don ga raso unga bilembe wakati fambar wonso. Ndebe biliki. Ndara enu ti feminde. Sila Idrissa Koloma tana munana. Avenir bangana ina da politique je crois de sa part hein. Bena na ba na kolo CNDC FNDC alo Ina be Sila Idrissa. FNDC na na ba amuba. Kombi tamura pa madoyo. Mais les sauver ici alo yo ka te yabu. Les sauver ici alo bari yo ba yabu. Ota napa. Saruya bambara kolonileri e atoye zugu. Wele ba ma yubema. A kolon na ba ma ikina amura ba ma. Amuye zuma. A kolon nuji grève simbane. Barka. Wonge se Wonge se ya. Na décret ala mudanga muna sare. Namu. Alay akula mutulmati dongo e. Afindi ginera. Alay ona sabu tan na bamane. Ona biye so mona ginera. Debe. Ginera na de balanto. Ndara. Ndara ki. Madame Conte Laura tu sais communicant de Jamal. Salamu nana. Mobe. Ah mobe di. Wonno toro. Koreani. Wallahi. Efangaso. Amina. Ala ga fira igadiye purike mengima. Akolo migenu menge sai mujerema. Na furike menge ga kata faga sabari adi bari fe. Wanda le na ga kya fara ma ala birin da lagine nan gun masto fiate. Aka maso to na kille sigara. We ma me gara ba in mi to ma na ga mali ma ga den baya to dira ga yake ne na ya gbare. Don ga rakata afan aga kwaye safi aga den baye ma. Aga kwaye safi a yadda kan madina dinara sai gagge lura aga bira. Kina inga kai ala fe ga muiki. Ba mi ri faga gi kunnun ala ta'ala ta gi ala ya timu be mai ma. Lauratu Sek. Ala be wa fala be menge ba ga die aga ra bolo tangi kerenye. Albarka wati bara yo muira. Ah, kanu murama. Tulmate na wonyira. Ah. Ele gerende. Ele gerengo. Ah, waida. Hama ko bombola badan kan ya dia mane. Abala magrafi. Wonga ndili za wonyuba, wonga minute ndili za. Nebe, nebe. Ngala raso kungo. Le grand coordinateur. Sambilo. Oh, ye. Wakati bara yo muira. Tina. Albarka. Kama wala maso kabala. Mbala tulumatikɛ de bi ngai bu. On na fala ma lo la rot na fala ga fala fira fun ki ga boy ma gol sono fanga sabari a dogo. On na ba a bo isga na ki. Alima na mufama. Ana parti na IDG. Et là le moment c'est là. Aba le sonner arrêt. No ma ba le story handu no ma adegi de handu yo ka. Kona na politique ba fe misema. Namu. Ala kulu a continue la Guinée de Mali fera. Ka. Jati. Amala no ala mo sila no magadi bin to ngodi be to ikele be sigeza lo be futa. Ade mu la Guinée fiu. Kona tanan be ke antema guruma ke frère minima tema ibrahim. Nation bil no aga wolina. E ma fala mena parce que ntan to bala mantoli soro e ba de yibara. Fon ke mange bara opti société civile be. Ton tan kama Ibrahim Sonu kelbe ya kos kos ndaka ngwa ma tourner ba ve sous région. Est-ce que tan nom c'est président Macky Sall to? Est-ce que nom ça président? Pour que mange to mini be ya geli kos kos to sous tourner là sous région. Président Mundu na na bela musa bela kui. Nye. In Afrique ma to président Mundu na to fon ke mange tlaga manaka nklide a m'a répondu. C'est parce que il a investi sur lui-même. Formation, éducation, na man amana wori na kan kui bla me. O ma fla mi be, o ma fala be ya kolomere fa to kini we ma ka to la bi kifa la. On a expression na kan fala yani alfa ila na expression mo fa. I b'a mɛn kono an mixin de konbixi parce que a wɔyɛngi sosoxuine a wɔyɛngi fotoxuine fotoxui naxa na traduction soxo a nexe mugu n'a ma se mayi sende bɛɛ di entité naxe ki association sende mera an fana de association sende ne la i b'a comprendre il faut me ka fiya mo ala ka laginɛ kimbeli. Mamadi Doumbouya i fa ka fe na ka ma transition ka taa i ka visibilité so mɔgɔ transition ɲi la i ka élection na ba président démocratiquement élu n'a ka dɔgɔ mangaya ala kolo i ka ma sigi i ma ka i ka sɔriya ka taa o bɛ sigi ɲama de gbɛ Kamara Ibrahima Sori albarka amina alayi on fama to kewali wallahi adande bene ona adan ma bene alayi on bara Mohamed Lamine Fadiga Rebo France Belerema on bara monsieur Khalil Haidara anu madame Rebo Belgique Mabreki ala on ga maso o mazulmate bilin salma fo bilin salma fo ala on atan on a vraiment auditeur premier na ma auditeur premier on président la Morsila barma Gracie Fomasil ala yala imam na on fanna de yaga liso na nanyira tanum brama karata bela yatuma ne ga lisa anu ga mo bo mo le berkai ala ga di game wallahi ba bela magrafi me aba ba bi asi lagi yin ko di barkata ni ida lagi so me ga di ba ke e baba ye ba ke baba na lagi so me tanyi ala ge mo bo mo le berkai ga gbe lagi yin tamba na gbe lagi yin ala o mara ne rebu o mara o matulmati birin rebu o mara fala be wona ga Selma Fo président kaba fédération guinéenne de foot handball Selma Fo katara bi gomina gouverneur Matiram Bangoura asa dogo ISC ala madi ga menara Ibrahima Sori Kamara président du parti ULD ona tan fan Selma Fo tan fan na wona mefe o mara xebu katara bi Safan Jabima asa dogo Mohamed Bakari Keta ala DG CNSP ona ga Selma Fo anu Renaud Gomez ala short bang bala ina finda ne ba gi masura bala gine atam fana wona mefe wona ga atam fan Selma Fo ala umara ma wa dumia re buya fera Selma Fo katrabi jokuru mama Italie belarema ina matu monsieur Souma Maneking nana France belarema Yuyu Sila Babemburia Fatima Diallo États-Unis d'Amérique Idrissa Kamara o magine Aïssatou Ba Kamfardi Gori ana Paris ko nebo nyi wakati Fatou Fofana lorele de Camélia monsieur Souleymane Kamara Rouen la Haute Normandie ba o ma tulmati gbangbala yin nan fininera ina matu Elhadj Kadiali Gracie ale Kanjura Sago monsieur Kanjura Diakité ala yi giko presse belarema o barna xebo ina matu Alqurana Fodé katrabi madame Bangourama le grand parrain 29 juillet ala yi wombara nana ga demba kurpe xebo ma Haja Naminata Diaby monsieur Traoré tonton Oti Australie Mabreki ala o ma tulmati gbangbala nan nanara anu ala mi Adama Yansane wombara ne xebo aki anu keyama madame Ba Kadine Bari Montréal Canada ala yi wombara ne xebo aki anu keyama katrabi Mohamed Ali Bangourama ala o ma tulmati gbangbala nan fi ala yi Aliya Kunda Bondi ala yi hangilo ate ma kusia Mamadi tama wo secrétaire fata ngone bagi atam fan connecté na wo mato fe wona o nyogona ma meni o mbara tam fan na langi rebu katarabi ala yi madame Aisha Nanette Conti na ba Selma Fo madame 15 milliards la gen rafanya ala o mbara nta zurba kolante rebu zurba kolante namu oni ga gosi ina ona agli ma ina lagi mange o nga Selma Fo katarabi ala Cheikh Ketama ala rala mange o mbara tam fan bunna langi rebu ala yi nga fana ma nyara tibe namu yibi asi Selma Fo fe ya no zale bore nya zale bore ala la gen continue tanga la gen la gen fari mayon namu ala yi ina matu ma groupe d'écouter Nerebunyi KNMB atrabi staff to feto mama Café Sport Dixon Mabreki ina matu Busra meni o ma tumati kendi na meni le King Alasko ay photographe bang bang na finda tam fan na wona me fe katrabi jige sangoy ma ale taximètre belebele ne tam fan brinna la galiari na wona me fe alay ina matu alo ya masenga kina ma kosi o ma gomina fori gouverneur Mathieu alay umbara rebu katrabi gram moko ma aga Guinée madame Moko bébé Mathieu ga temedi umbar ne fanga bu belbi fufara o matu mati kendi nam findi nga krin Guinée ala tofi o makina ala jimako da bondi ala ni so na ma ona ga no toro tam fan Selma Fo nga krin Guinée xame ne fori ala tofi o mai kine ala tim arayuma lokoy o man fama na lande ma fegli se yo mai bori ma o man ngane tam fan da lipo kasana fi tam fama kota de bana lingra na peni ba mbe na findi khemori bombale ro kayna na jige Omar Masta président de Akou de Guinée maselingra ala se waja to fofana karma bulunda multi service ala Ibrahima Sol Sila tanum burama on gesege on gesege. Kore.